eduká, asistí. CMMA. Trafikashon di hende no ta permití. Nos t'ei pa skucha, ma nos t'ei pa aktua. Informashon lo wòrdu balorá. Huntu nos lo koperá. Pon Aruba sigur i protehá! No to human trafficking. No a la trata de personas. Zeg nee tegen mensenhandel. No na trafikashon di hende. Por yama of WhatsApp na 597 5223 pa kualkier informashon valioso. Coördinatiecentrum Mensenhandel en Mensensmokkel Aruba. Pa mas informashon bishita nos Facebook page CMMA Aruba. Bo ta pensando pa buska un hipoteka? Ku un bon amigo tur kos ta sali mihó. Apliká pa bo hipoteka na CMB. Boso bin da bo tur e guia, siguransa i konfiansa i risibí un mihó solushon hipotekario. Subi riba iamigo.com, chat ku nos òf pasa libremente na kualkier di nos branchnan pa mas informashon. Apliká awo pa un hipoteka na bo midí, huntu ku tur informashon i sosten nesesario. Ban kombersá i laga nos duna bo un man pa logra bo metanan rápido i sigur. Checo ainda cu rata frustia. Si bo tin un cura di hero, aluminio galvanized y e ta tur mahos, pela, pela perde color, blikia y frustia, WMG Power Coating and Sandblasting fix esaki asap. Yama 594 4383 Hasi bo sita pa nan por bin inspekshoná e situashon pa asina nan restourá i hasi e reparashon nesesario den máksimo dos dia di trabou. Tur kos ta keda kla i nan ta lag'é manera nobo pa bo i ku garantia. WNG Power Coating and Sandblasting. Yama nan awor aki mes, 594 4383. Por fin un solushon duradero. WNG Power Coating and Sandblasting Aruba. Masha danki! Multiplica bo ganashi, multiplica. Multiplica bo ganashi cu Multi-X. E wega adishonal nobo di Lotto! Multi-X ta duna bo e oportunidat pa multipliká bo ganashi te ku sinku biaha. Kumpra bo Lucky tres, kis tres sifra di sero te ku nuebe, mas e suma ku bo lo bèt, agregá bo Multi-X ku bo kompra di Lucky tres i kla bo ta! Gana ku Lucky tres i multipliká bo ganashi dòbel, tripel, Te ku sinku biaha! Match Lucky tres i si un bala FP sali, e ora bo ta gana sinku shen florin i bo ta den wega atrobe! Mas chèns pa gana i multipliká bo ganashi ku Lucky tres i Multi-X! Multipliká bo ganashi ku Multi-X! Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida! A to Z Roof and Home Restorations ta kla pa yuda bo ku drechamentu di dak. Nos kompania ta eksperto den traha dak, drecha dak, kita dak i pone dak. Nos ta traha ku tur tipo di dak. Dak di kas òf negoshi tin problema? Yama nos awe mes na 741 4810 i mesora ekspertonan di A to Z Roof and Home Restorations ta yega. No laga lekmentu di awaseru via dak kousa daño den bo propiedat. Nos tin tambe seal speshal pa alargá e bida di bo dak di kas òf negoshi. Yama nos awe na A to Z Roof and Home Restorations, 741 4810. Ey Yave, ba tende caba di e bingo di Doet cu bo ta scan? Scan bingo na Doet, ta ke coi? Ay no, ban serio si, swa. Bo ta full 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 off e noticia. Awo, awo bo por cumpr'e na Doet, hunga bingo sin wak e wega mes! Ay stop Yave, ta con esey por? Seh swa, full moderno, on on y e cuenta di gana tur djadomingo boshi di premio pa dies florin soso cu yi coma. E e, e ta baha bon! Ban checka wo mes, miho bo loga ami mes stuur Yave. Awor ta bo mes ta slow. Caribbean Bingo obtenibel awo na Customer Service di Super Duet Center. Doritos ku Taco Bell a team up Polaga! Union ta hasi nos grandi i e ta satisfasé nos taste buds di mas. Eksperensiá e dimenshon nobo di sabor. Doritos huntu ku Taco Bell ta presentá Doritos Cheesy Nacho, un tortilla yená ku shredded chicken òf beef, sour cream, nacho cheese i Doritos. Ai ai ai! Check bo combo òf bo box awe mes i Eksperensiá e union perfekto, optenibel pa tempu limitá na Taco Bell Sasaki, Santa Cruz i Oranjestad. Taco Bell, live mas. Kumpra paga direct, paga direct for di bo app. Pay, pay, pay dot away. Ey, ey, pay dot away. Ey, pay dot away. Paga direct for di bo app. Scan i paga sin contact, direct. Kumpra i paga ku bo selular via e app. Kumpra kuminda, paña, kumpra karchi, paga resibo ku e app ta fásil. Kumpra paga dirèkt, paga dirèkt. For di bo app. E manera mas fásil pa shop i paga. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Vakansi ku famia, drecha outo, okashon speshal. Kiko ku bo ke bo ta haye personalisá. Fia plaka pa loke bo ke. Island Finance. Bo por konta ku nos. Bo por konta ku nos. Hmm, ami ta feel un dessert dushi awe, oh. Well, Wendy's tin nan churro fries nobo nobo pa un tempo limitá. I'm feeling sweet, sweet, I'm feeling churro fries. I'm feeling sweet, sweet, Wendy's su churro fries. Bo sa bo di un Top it, top it. Den bo frosty. Top it, top it. Dushi asina. Top it, top it. Nobo nobo Wendy's churro fries. Busca bo Wendy's churro fries awor, un tempo limitá. Wendy's, different inside and out. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un subby. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di 20 ons, awa of upgrade pa juice. Bo tawata sa cu semper tin un Subway cerca di bo? Situa na Palm Beach Alhambra, Paradera, Dakota, Santa Cruz, Curacabay y e tienda di mas nobo, Ponton. Pasa check nan out, awe mes. Subway, make it what you want. Trempan, trempan, Tu noticia den bo plan di man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Corant digital mas grandi di Aruba cu lo cubri tur noticia. Mas pagina local y deporte tambe internacional. Moderno te di mas, p'e lectornan cu ta pidi mas. Mas pa bo keda informá i pa bo keda eduká. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, tur notisia den bo plan tin man. Registrá riba trempan dòt kòm i risibí e korant via email grátis. E-Post, e servicio di online shopping miho cu tin na Aruba. Cu E-Post, happiness comes in packages. Laga mi splica bo dicon. Cu E-Post, bo lo tin bo adres na Miami. G-Shop y bo carga lo yega te aki. Bo por treke, treke y paga tur cos online. Tur esaki, saki, hayando bo fun miles. Consolida, spaar y e prijs ta hopi bon. Delivery ta gratis y servicio ta campeon. Tower, bon tardi, Fast Express. Fast Express, Beatrix, go ahead. Fast Express, we're about two five miles northwest of the field. We have the field in sight. We would like to request a low approach followed by a full stop landing. Fast Express, proceed as requested. QNH 1013, ATIS Bravo. 1013, we have Bravo and we'll proceed as requested. Thank you. Fast Express, on behalf of Beatrix Tower, congratulations on your first local cargo flight. Taxi via Foxtrot, contact apron 1216 and welcome to Aruba. Tres, tres, kuater, awor nos ta bai saka e Multi-X. I a sali X dos. Introduciendo e wega nobo di Lucky Tres. Hungando e cu Multi-X, bo por multiplica bo premio te cu cinco biaha. Hunga Lucky Tres y agrega Multi-X na bo ticket. Multiplica bo premio y gana mas cu Multi-X. Bishita bo revendedor of Lotto Online. Cumpra bo Lucky Tres, agrega Multi-X y multiplica bo premio. Lotto, e loteria di Aruba, cambiando bida. Bo ta trahando bo kas i bo ke protehá bo invershon i materialnan di konstrukshon? Bo a kuminsá bo negoshi i bo mester di un lugar temporario pa warda bo inventario? Bo a bende òf hür bo kas i bo no sa na unda pa warda bo pertenensianan mas? Pa tur proyekto kaminda bo mester warda bo merkansia, ATCO t'ei pa yuda bo. Nos tin kònteiner na 20 òf 40 pia. Warda bo materialnan serka nos òf nos ta trese e kònteiner pa bo. ATCO Container Rentals. Distinguí bo hardin di bo kas, bo ofisina òf negoshi ku tur loke Ultimate Landscaping NV. situá den Nijhoffstraat 12 San Nicolas tin pa bo. Eskohé entre e pòchi di mata, e vitamina, e gordura òf kualkier mata di bo eskohensia i asina harmonisá bo ambiente. For di shete or di mainta nan ta habrí te ku seis or di atardi, di djaluna te ku djasabra i djadomingo di nuebe or di mainta te ku diesdos or di mèrdia. Ultimate Landscaping NV. E lugá di mata na San Nicolas. Aki bo ta haya mucho mas. Distinguí bo hardin di bo kas, bo ofisina òf negoshi ku tur loke Ultimate Landscaping NV. situá den Nijhoffstraat 12 San Nicolas tin pa bo. Eskohé entre e pòchi di mata, e vitamina, e gordura òf kualkier mata di bo eskohensia i asina harmonisá bo ambiente. For di shete or di mainta nan ta habrí te ku seis or di atardi, di djaluna te ku djasabra i djadomingo di nuebe or di mainta te ku diesdos or di mèrdia. Ultimate Landscaping NV, e lugá di mata na San Nicolas. Aki bo ta haya mucho mas. Bo data kaba trobe? Ai nan. P'esei mi ta ku Digicel. Semper mi tin data ku Digicel. Ku Digi Digi. Digicel. Hunto mas mihó. Mi ta Digicel. Paga p'e plan di 25 florin. Data. Sin fin, shete dia ta sende. Sus! Koe ta pelicula! P'esei mi ta ku Digicel. Semper mi tin data ku Digicel. Ku Digi Digi. Digicel. Hunto mas mihó. Mi ta Digicel. Un felis merdia, un felis merdia, un bon siman pa henter e pueblo di Aruba. Nos ta kla pa kuminsá ku e notisiero i nos kier pa awe bo habri bo siman felis i kontento. Sí, habri bo siman kontento meskos ku nos tur dia, pasobra nos ta liña rekta te fin di aña pa nos habri binti 22. Ya bo sa, pasobra awe gobièrnu a anunsiá, p'esei bo tin ku gosa bon final di binti 21. Full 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 2022 pasobra prome di januari 2023 segun Paskel nan ta dal un push di patras pasobra BTW ta bin den bo kurpa. Ke men ya bo sa e wel pa bo kompronde kiko mi ke men. Pero esei te Aruba pero shownan fase a para ok fase a para anto bo tin ku bai traha i nos mester hende pa traha. As we speak, nos kier bo kumsa traha, anto na Total Cleaning Services. Tene aki, pa mi no bisa mes ku desesperadamente nos ta buskando hende pa traha na Total Cleaning Services. Kiko mester? Housekeeper, general cleaners, night cleaners, recreation attendants, towel hut attendant, gym attendants. Ke men, shownan, ya bo sa. Nos ta warda bo na e momentonan aki pa bo yama 525 3444. Tuma un kofichi pa mi. Tuma un kofichi pa mi. 525 3444. 525 3444 shownan. Of HR, AUA at total streep memei services dot net. Mester hende pa traha urgente. Ke men bo mester tin abilidat pa uso di kimikonan industrial, ekiponan, produktonan. Tambe bo mester ta fleksibel pa traha ku varios shift, entre otro den wikènt i tambe anochi. I tambe pa sierto posishon bo mester tin e Prueba di buena kondukta, ku ta mas importante, i bo mester tin un permiso válido. Esei ta Total Cleaning Services. Yama awor 525 34 44. Yama nan pasobra nan mester hende pa traha shownan. Bai traha si bo ke traha i habri aña ku trabou. Ke pasa? Hesus, oke ta bon. Tambe Aruba, mi kier a corda bo ariba si bo ta buscando un regalo, ya, pa Sinterklaas, temporada di Sinterklaas, Evelis, lo haci pa mi, anto y un bon deal pa Black Friday, awel nos tine pa bo. Service Flash Aruba, un servicio di delivery Unda ku bo ta, unda ku bo ta, e servisio di delivery ta bin. Esei ta ku Service Flash Aruba. Yama nan 593 8008, 593 8008. Ta e number di telefon. Anto nos ta entreg'é, entregá bo loke bo ta buskando. Por ehèmpel, roller blades di super bon kalidat pa 125 florin. Si bo kere ku su hèlm tambe, ta 35 florin, pero den un special combo e roller blades i e hèlm, 150 florin. Lus pa bais di 400 lumen ku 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 bateria inbuilt, usb charger y ta pita tambe, solamente 55 florin, luz pa bo bicicleta, ya, ku ta lusa hopi kla, headlamp specialmente pa koredó, pero tambe pa piskadó, hardinero, griller masha útil mes, e ta traha manual, ke men y ku sensor pa solamente 50 florin, esaki ta un luz special, un headlamp, y tambe bo ta haya e medals Hanger, un bunita rèk kompleto ku bouts i skruf pa bo kolga tur bo medayanan pa 75 florin. Tur kos aki ta konan ku tin di aber ku hasi deporte. Tin dame bisikleta, mountain bike, pa 425 florin pa un mountain bike. Bisikleta pa hende muhé, 375 florin. Manda nos un mail awo na service. Ok sorry serviflasharuba serviflasharuba at gmail dot com of un message na e whatsapp scucha bon e whatsapp su number pa tur loke mi a bisa bo na 593 8008 593 8008 y nos ta entrega bo e pedido cu bo a haci. Y djadomingo awo tin mas Bingo Aruba den wega djadomingo pasobra e Powerball tur hende ta contento cune y tambe no lubida ariba e progresivo e e Powerball e progresivo ya den tanto yamada bo ta gana hopi placa tene ki ta miles di florin tur djadomingo cu djadomingo a caminda ofo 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 cu sa e cabey tambe si ofo escudero cu sa e cabey. Bisa mi sekreto, ofo, pasobra mi tambe ke puru kabei. Ke men ya bo sa, ofo, eskudero ku saya kabei, anto djadumingo, yen hende ta grita, bo ta, di bia bo ta pasa riba un kas, bo ta tene grito di bingo, lugar ta Bingo Aruba, nan ta bezig kuné. Fenelon Laundry ta laba bo paña, si, yama nos si bo ke nos buska bo paña, 565 40 37, òf bin serka nos ta kura kabai patras di Keke, anto nos ta laba bo paña, lag'é ole dushi dushi na Fendelon Laundry na Curaca Bay. Bin bishita nos ambo, pasa un rato serka nos, nos tin hende pa yuda bo laba bo paña na mesora. I kushina di tuku, kushina di tuku tambe t'ei shownan, kushina di tuku tambe t'ei. Anto awe nan special, skucha bon, nan special awe ta lo siguiente. E special di awe ta curry chicken. Abo ta un hende ku ta gusta curry chicken? Awel, tambe nan tin pork chop den forno. Pork chop den forno. Señora Magalia hòrna ko den forno awe. Rabo di baka stobá, sòpi di karni ku funchi, ayakita, garlic shrimp, steak a la plancha, pechi galiña a la plancha, Pork chop, piga, liña hasá, bacalao, e cheeseburger combo cu su fries y su drink pa diesinco florin. E cuminda special ta bay cu diesdos cincuenta. Tur esaki, dieseis y bintidos, aya na cushina di Tuco na Bubali, pariba di Cheng y nan e ta situa. Nos ta warda ariba bo. Yega cerca nos, pasobra nos t'ey pa bo. Sha Wilson Moore ta corda bo cu nan tin e. Tentnan pa tent bo auto lag'é glas preto preto. Esei ta Sha Wilson Moore 737 3939 y tambe nos tin furu pa e siento di bo auto, cover pa stuurwiel, etc. Etc. Pasa ka nos, nos ta warda ariba bo. E tambe Aruba, mi kier a bisa bo mesora cu ta ora di bebe algo, no? Si, e Coca Cola ta su ora! Cu Coca Cola, hunto cu bo cuminda, refresco tropical, tur ta baha bon awor aki, mainta trempan no lubida e malta balashi cu su pastechi, e tradicion Rubiano. Ah? Y tambe awe Red Fish ta cera, mañan nan ta habri. Red Fish ta habri mañan, awe no. Aronees Food Express tin cuminda Pa ménos ku dies florin. Esei ta Aroneis Food Express. Yega awo na Aroneis, pidi bo kuminda. E ta den Lifeng Supermarket den Kaya Betico Cruz. Anto bane bo drenta, bo ta bai na bo man robes, bo ta haya babou aya, bo dilanti bo kuminda ta wòrdu saká. Nan tin nan special, asina ta pasa seka nan, nan ta warda ariba bo n'e momentonan aki na Aroneis den Lifeng Supermarket ku awe tin champe chicken i rabi porko stobá. Wendy's tin su salada, su baked potato, su galiña hasá y su sandwich tan sabroso. Sabroso, sabroso. Esei ta Wendy's. Tambe mi kier a bisa bo cu The Grand Fish ta warda bo awe djaluna, e sopi di dia ta warda bo, e pork chop den un orange glaze, of tambe bo ta haya e broaster chicken, galiña broaster. Tur esaki bo ta haya aya na The Grand Fish Seafood Restaurant. Kowloon Restaurant ta restaurant chines mas popular na Aruba. Hopi hende contento comiendo na Kowloon y haci nan yamada pidi nan cuminda 582 49 50. Yega cerca nos, nos ta warda bo awor aki pa bo haci bo pedido di bo nasi goreng special, bo steak a la parrilla, etc. Etc. E Aruba tambe mi kier a djis corda bo ariba e. Subway, pasobra bo mes sa, ta temporada di fin di aña y bo tin cu come saludabel henter aña. Y eat fresh eat healthy, cuminda fresco y saludabel ta di Subway. E sop, e salada y tambe e wrap cu nos a prepara bo dilanti. Café Vanilí ta keda na Ponton 583 1889, cumindanan sabroso ta warda riba bo. Marina Pirata awe tardi seis or ta habri pa bo bin dinner y wak e baha di solo pasobra solo ta baha trempan e dianan aki y p'esey mes bo tin cu bin Trempan, bin come, dal bo glas biña, saborea bo dushi cuminda na Marina Pirata y wak e baha di solo. Aruba su loteria ta keda parti placa! Con por laga? Aruba su loteria ta keda parti placa, 60 mil florin te loto di dia awe. Mañan bo tin un miyon, un punto un miyon. Pascal, la crece? Un co completo. Un punto un miyon, un punto un, un miyon shen mil. Esei ta ku shete florin bo por gané, shete florin so. Anto e loto sinku a bira doshen mil, tambe ta kresiendo, doshen mil florin. I e loki tri, no lubidá, weganan di sero te ku nuebe, bo por gana plaka, tres number entre sero te ku nuebe i bo por gana bo plaka. Marichi Printing ta print bo shirt pa bo. Nos ta borda tambe, borda i print shirt na Marichi Printing. Tur size y tur color e cantidad cu abo ke, nos ta prepare pa bo. Aya na Marichi Printing. Nos ta borda riba pechi, nos ta print riba pechi, shirt, dry fit shirt, polo shirt, etc. Etc. Tur esaki nos tin. Y e grandi ta buscando un hogar pa bo biba trankil, awel e ora cas di mi chepa. Aki bo mester ta pa bo grandi, esta bo mayornan di edad halto, por tin un cuido perfecto. Esey ta na cas di mi chepa. Yama nan 731 3366. E prijs ta inclui cuminda saludabel cu proteina, manera por ehempel hasta un concomber crioyo, un yambo stobá. Tur esaki ta parti di e menu di cas di mi chepa pa e grandi cu mester come e cuminda filet di pisca. Tur esey nan ta prepara pa e grandi ora nan ta keda hospeda na cas di mi chepa. Bo por keda durante dia of bo por keda Binticuatro ora pa dia of ora un hende ta bay vakansi e grandi tambe por keda eynan. Y tambe bo ta hasta bo fruta etcetera etcetera. E lugar perfecto pa e cuido e cas di nos grandinan cu nan merece e cuido perfecto. Y Las Palmas Restaurant tambe tin su special awo. Bin, bin come na Hotel Victoria tin un restaurant banda di dje. Bo ta drenta via Caya Grandi. Ey mes, wanneer bo yega, porta ta habri automaticamente y bo ta drenta bin come. Hende ta gaba e desayuno cu frishet torna ta habri cu un tremendo huevo perico. Ey, Pascual bay come nan, e ta bay namora di e desayuno pasobra e ta stima e tipo di desayunonan aki. Bo ta haya bo empaná, bo pastechi, bo huevo perico, tur e conan aki, mainta trempan shownan. Y merdia, Delicioso picada, parrilla, barbecue, ribs den barbecue etc. E cuminda colombiano local y internacional anto na un bon prijs. Hendenan ta gaba e cuminda y awor ki tin un special te men pasa busca bo special aya na Las Palmas Restaurant pabou di Pump Station den Caya Grandi den den Hotel Victoria pero di pafó mes e restaurant ey bo ta drenta bay aden te men pa bo sa. Pascal, bo taba bringa? E ta na moda. Ta puntrando bon amigo aki. E ta na moda, ta na moda. Tiramente di moke ta na moda. Y Ay no, pero cuenta bon si no. Y koku nan ta bezig cu nei, bo sa, bo sa, ami ta, ami ta, ami ta lamenta ke kon aki ta bai asina aki pa motibu di politica y, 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 y bringamento, etcetera. Bo camina yuna di politiconan awo a cuminsa bringa cu otro. Nos tabata bezig riba e couch ayer caba. E ta cuminsa asi, Speed, cu Ta como den parlamento ultimo dia aki tin poco reunion y claro anos a scucha loke ta sali den aire pero tin poco mandamento di mama nan cu nan y den anto bo ta haya con ki ta cuminsa pasa. Cu no ta bay den aire. Cu no ta bay den aire anto e con ki ta pasa e y ta bon pa nos bisa cu nos a desaproba tur loke ta violencia aki ta cuenta di ken a cuminsa. Nos no por aproba violencia, pasobra si no e ora no sin husticia mas. Cada ken ta tuma husticia na man, coge otro na sla, tira otro cu boter, cu stoel, cu me, no. Bo ta bay disfruta di un rato anochi den un restaurant yen di turista, anto yunan di lidernan politico ta cuminsa bringa cu otro. Un cos mi ke bisa si, ami mi ta bisa bo ken a cuminsa y ken no, pero un cos mi por bisa bo si, E yu di prome minister no ta un hende ku ta buska problema. Mi ta mi ta hopi wak, por tal loke mi ta bisa hopi hende ta rabia, ta bisa nee bo ta defende, mi no ta defende, mi ta aki pa defende Evelyn. Pero kon mi ta bisa bo si, e yu di prome minister no ta un gai buskador di problema. Ya, laga mi ta hopi kla. Mi sa ku tin hende ku no ta bai gusta, pero mi ta bisa bo e ko. So mi konosé e gai, e gai ta un gai, e ta yu di Evelyn, pero e ta kana buska problema ku hende. Ki ora mi top'é, masha trankil, respèt, kuminda. Ke men. Awe, e otro banda, e otro banda ta bisa ku e lo a koba na man. Esei te. Ota nan no sa tei. No, ami ta tei. No tampoko. E otro bisa a pasa i ta tin un woordenwisseling, a kobament di mama, enton e lo bai tira bèk, pa, pa, pa. Pero e kos kaba masha mahos pa tur banda. Mahos i tur kos ta grabá. Tur kos masha mahos pa tur dos banda, pasobra e no mester yega asina leu. I. I pa kolmo esun ku a sali heridá ta esun ku di nadie berge E chef, e trahadó den e restaurant a haña bòter òf nan a kòrt'é ku bòter òf kiko i i e ta mahos. I i loke ku mi ke bisa e gainan tambe tur. Bo ta ripará niun hende a menshoná nòmber di Nigel òf Chris òf Christopher, mi sa kon e mes. Tur hende a menshoná yu di Michael Williams. Anto esei tin bia ta bon pa yunan tambe ta I tur konsiente. hende ta menshoná yu Yu di di Evelyn minister president. Cruz. Nan ta menshoná ta Kevin Wever. Ta yu di minister president. Anto wanneer Speed a bisa, mi ke uni mi mes n'e parti, ma mira minister president mi ainda den un conferencia di prensa kaminda ku e mester anunsiá BTW, politikamente no ta un no ta un kos leuk pa anunsiá. Niun politico no ke anunsiá ku BBO ta bai subi di seis pa por lo menos 12%, redoblá loke tin awor. Niun hende ke hasié. Pero e tin ku hasié. E tin ku atendé ku problema den tur e kompania estatal ku 12.6%, un ta kita, un ta kita, un ta duna bonus, un ta keda sin duna bonus, un ta pasa trai lomba, un ta papia ku minister. E tin ku deal ku tur esei. Ke men, I pa kolmo? Laga nos no diskutí ku e señor aki tin un agenda hopi pisá. I e tin hopi kos riba su riba su agenda pa atendé. E último kos ku mester, Kevin, Ta pa bo bai haña bo den problema den un restaurant. Awor mi ta bisa ku bo a kumins'é. I mi ta bisa tampoco ta yu di Michael Williams a kumins'é. Tampoco mi no ta tei. Pero pa bosnan yunan, boso oudersnan ta druk bezig. Michael dame ni yen ku e hasi. Ki ora bo papia kuné ta druk, e ta druk. I loke muchanan hasi na final, ta end up te tatanan ta wanta tur e kritika. Ta yu di Michael Williams, ta yu di Evelyn Wever Croes. Anto e koe ta un koe tin biaha, bon pa boso tene boso mes tene kuenta ku esei. I E ta pone ku boso mester tin bia ta behave extra miho. Paso, bon por yuda yu i ken bo ta. Ami tin e problema na mi kas tambe. Yo yo muhe ku tin diesshete aña awo. I mi tin ku bisa kada bia, hey, a komo nan ta bai bisa ta mi lien tòg. Ta yu di Patrick Paskel. Ke men bo tin ku wak kon bo ta atendé. I mi tata mi tata siña nos tin bo wak poko mucha ta bringa, bira bo kara bai otro banda. Kana bai. No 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 ni bai wak ta ken. Bai, pasobra mi ntende ku polis a yega tira un klòp malu anto abo hañ'é. Move. Pero tin hende ku nan gusta ta den e sous. Anto esei tin bia ta bon ku ora bo ta yu di hendenan asina, yu di polítiko, yu di komersiantenan grandi, yu di hendenan den komunidat, abo tin ku tene kuenta ku bo aktonan ta reflehá riba bo mayornan. Ku un tabata den komementu den Asia, nan tabata riba, nan tabata riba trep, nan ta hasi nada. I bo sa ki ta pasa bo? E resibo ta bin. Uno, ama informashon ku den e proseso di bringamentu hopi kos a ser kibrá den lugá, oke? Bo tin un resibo ta bin sali pa esei. Dos, tin yen di hende ei den ku a spanta turistanan ku a sali na kareda sin paga kuenta pasobra nan bida tin mas balor ku e plaka ku nan debe den. Bo ta komprendé? Nan a sali na kareda. Nan a laga cuenta habri tur cos cu ta costa hopi placa. Bo ta comprende? Tin un hende, 2000 y pico dollar. Tin un, sin causa e daño di destruccion cu ta tin. Bo tin un hende cu a keda herida, cu probablemente lo bay haci un denuncia. E negoshi lo bay haci denuncia. Tur cos ta mustra cu aki tin hende cu tabata envolvi, pasobra tur cos ta graba, cu lo bay cera. Mi ta canta bos djawo caba. Tin hende ta bay cay cera. Awo, ta necesario? Awo, awe mainta e tatanan topa cu otro. Na wari shop. Ah, tur bay na kakeo. Tur hende bay na kakeo, e. E asunto a bisa cu ta. Speed ta bisa ku ta Patrick kuminsá i Patrick ta bisa ku ta Speed a kuminsá. Ta pone mi kòrda tempu ami ku André ta bringa. No, e tata no a papia ku. E tata no? Sí, paso e e e e tata di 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 Williams, Michael Williams a bai pone su mes na altura di kiko ta pasando. I kiko a pasa di bèrdat. El a bai el a bai ter plaza tambe. Di ku mi el a bai na e Asia pa mira kiko a kibra, e security bis'é no ta tin muchu daño, no tin potrèt, nada. Anyway, el a bai papia ku security, el bai puntra asumí responsabilidat komo tata. Ora el a kaba el a bai wak di polis pa puntra kiko ta pasando. Luga originan, luga Kevin ta tin nan ku su tata. Ken mi trobe meneer Wever? Ken mi tata? Kenneth. Dus Kenneth Wever. Anochi den dia? Awor, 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 awor mainta. Kevin bai dra na wari shaba, anto su tata, Kenneth. Acompañé. A warda pafó den auto. Awor parse ku e auto di Kenneth ta kasi meskos ku e auto di Michael Williams. Michael Williams den tur su salimentu ku kabes ta yen ku yu ku problema. El a bai habri porta di Kenneth Wever su auto. El a bai habri porta di Kenneth. El a kere ku esei ta su auto. El a bai ku konfiansa pa habri porta. E ora el a yega Kenneth a baha glas bis'é, Hermano, ami ku bo. Awor ta ami? E di kuné, ami ku bo konosé otro di mucha. Nos mester stop e kos aki. Mester stop e kos aki ku e muchanan aki ta tira bokete, bringa, paso e no ta bon. Nos ora komo tata nan dos lo a papia un rato, mi no sa kontenido di e kombersashon, kisas nos haña Michael Williams ki rato nos lo tende. So nos tin nos tin minister president pa konta bo ki rato ki ta pasando. Pero aparentemente e dos tatanan ta tin un un kombersashon ku lo mester ta e base tambe pa pa nan bai bek kas. Mi a kompende ku Michael Williams n'e momento nan ki ta papiando ku su dos yu hòmbernan. Pa pone su mes altura di kiko ta pasando. Ami ta kere detenshon ta bai kai. Un kaminda ta bai tin un problema. Òf mester yama tur tres aden i i i. Kibra nan. Pone nan sinta. Pone nan sinta manera tempu di Josefa ku hende aki. Nan ta pone bo sinta un kantor i. Karel Jandor na aki. Karel Jandor. Nan ta yam'é de hulandes nan ta roep bo tot orde. Pa bo bin pa bo bin bei. Paso aki ta un bon kombershon nan mester. Mi ta kere ku e tatanan tambe por. Michael Williams ta un hòmber un hòmber di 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 peso di kaya por papia ku su yunan. Meskos ku mi ta kere Kenneth Wever un eks polis tambe por deal ku e yu. Aparentemente segun minister president su yu a bai restaurant bai kome ku su pareha ku kumpli aña. Anto e den nan a bin dal su yu di trinshon. O klaro, esei ta e banda di medaya di famia Wever i bo tin ku komprendé ku su mama, dus e ta e ta papia pa e yu. E otro banda. Michael Williams a bisa, mi yu no ta masha bon di lugá, e Kevin a koba na mama. Koba na mama. O, un koba i fout si ruman. Un koba i fout, pero e ba, kisas promé nos sigui, ban skucha minister presidente un rato, pasobra 24 ora te promé pa informá e notisia aki pa bo sa. Nos ta nos ta tei anochi, nos ta traha riba e notisia, nos a publik'é awe mainta ora nos haña mas informashon i ora kehonan a kuminsá drenta na polis, el a bira mas ofisial. Pasobra ayer anochi kaba e nòmbernan a sirkulá, pero dor ku polis no topa ku e hendenan i nos no ta keda hanchi te voorste. E hendenan tabata, pasobra polis a trata di tene kos. Below the radar. Pasobra ta yu di hende. Bo ta komprendé? Si ta un Pascal òf un Andrade Jesus, mesora. Pero ya, esei tambe tin tin biaha. Pero nos, Depende ta nos, ken. nos tin hende tur kaminda ku ta mesora ta manda e mensahenan Nos a haña direkto pa nos. notisia mesora. Nos a bai nan e momento i ta pensá nos si potrè di ambulans i konsa nos ta tei. Ora ku e shèf ku lamentablemente a haña a haña un resultá heridá ku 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 bòter etsetera. E hòmber bai pa kushiná den Asia i e kas kòrtá. Bo ta kere ta husto? E di nan dja bira. E probablemente e konosé niun di niun di nan. E no a kòrta kushinando no. Un ta un batata lo bai pela. Ta dale dale kòrt'é ku bòter. Ta komprendé e kos no ta bon. E kos ki no ta bon. Ku bo ta hasi kon aki kaba ta malu. Unda ku bo hasié? Pero bo ta hasié den un restaurant turístiko den e koridor turístiko di nos pais, rumannan. Un par di bel di riba 2000 dòler Boso tata ku boso mama ta trahando duru pa hiba e pais ki padilanti, pa saka e pais ki for di e problemanan ku pandemia a trese pa nos tur. Pasobra ora pandemia bati ku negoshi sera, sea bo ta AFP, bo ta mep, bo ta Pueblo Prome, bo a perde bo trabou tog. Bo a perde bo entrada. Bo ta taxista, bo por ta kua partido ku bo ke. Ora un tin turista. Aunke, aunke mester bisa ku sierto forma e e Ta e mama ku e tata djaya banda ku e mama ki banda tambe tin sierto kulpa pasobra loke ta wòrdu ekspresá den parlamento tambe ta pone ku kos ta kuminsá stoba i e ta end up E yunan ta nan ta bai apliké. Pero no ta bon shon. No ta bon ku nos ta bai bringa dilanti tur. Nos ta trahando duro pa nos rekuperá nos turismo. Nos no por bai kibr'é nos mes. Anto, nan ta bisa, Lama seka, bèrgwensa ta pa Dios. Ta nos mes. Mañan ken nos e kulpa? No ta stranhero, no. Yu di nos lidernan disidí di bringa, tira kos den restaurant, kousa un problema, un konsternashon unda ku no mester. Kon aki nos tin, uno, en ta bon, pero dos, e lugá ku nos hasié pió. Nos no spera ku esaki ta un mensahe kla na tur banda mester regla e kos aki. Nos a publik'é almeinta komo primisia i despues ta nos so a hasi pregunta tambe, klaro, pasobra niun hende no ta bai durf hasi preguntanan Despues aki. tur tur a bai publik'é. Tur ta publik'é ora nos, Marco Espinosa puntr'é. Pero ata aki e kontesta di Minister President i bo ta wak den dje un mama preokupá ku ta kontestá riba kiko pasa ku bo yu hòmber Mas ayer anochi. problema Ke men di tur tantu e ke tin kaba. problemanan ke tin kaba. A bin un mas acerca y y ta di dos paso mi amigo Kevin ki e e bo duna bo mama basta lo cabes no so bia pasa caba di covid a cuminsa ta Kevin a bay den gusto sali bo ta cora na na traha y memes e tempo ya bo ta wak bo ta cora mucho homber di e mucho homber bala mucho tempo di pascu nan ta tin e pelicula e ta yama Kevin home home alone home alone to Home alone si. Of ta problem child si ta home alone e mama ta grita Kevin na traha y meme con Evelyn Wever Croes a dal un grito den Seru Blanco banda di Satan ei, Kevin! Ta pone yu para stret. Awo, e bia aki ke men Kevin no hasi nada. Pero Kevin ta den noticia otro bes. Tin tres yu, pero e dos otronan bo no scucha di nan. Kevin ta constant. Pero Kevin bo tin ku bai suave. Si por ta bo no busca problema, pero por ta bo tin sanger dushi pa problema si. Ke men abo tin mane un aantrekkingskracht. Segun mi, hasta casa bo tin casa ke men prepara bo mes pa bo honeymoon, hermano. No ta el a bai ki pareha bai come parece ki pareha e by the way por lo menos pasa minister president minister president rabia cu nos no E rabia cu nos? E rabia cu nos. E minister president? E minister president si. Why boy? Ma boy el a bisa dos dos caballero cu ta yama nan mes periodista. Anto? Despues di 30 aña yama mi reportucho anto no yama mi papiador na radio. Pero basa Yama mi kico bo kier Riba ki señor. tema? E ke men ku no ta bèrdat ku su dos yunan a haña VIP treatment ora nan yega i ku nan a bai den VIP room, no ta bèrdat. Wèl, na Aruba tin hende siego, señora. Na Aruba, e hendenan ku ta wak bo yu kana drenta VIP room, nan ta I famia di señora Stevie Wonder i José Feliciano. I señora Duana tambe ta di Alzheimer. Polis ta ba wak! Duana yama nos, nan no a pasa duana, nan a pasa bai den. Oh, señora. Tin bia bo tin ku bo tin ku atendé ku bo yunan Atendé mes. ku nan un rato Laga bandé no. laga bo kasá Kenneth. Te ta ta hefe di security Bai na draai airport. kamera Laga e nan draai wak. kamera mustra bo ora bo yunan a yega ku su amigunan. No bin tira un pará. Si el a pasa den imigrashon i el a pasa DVG i el a pasa duana sali òf el a sali via porta di VIP. Laga bo kasá chèk e kamera di aeropuerto. Kla. Laga e chèk no. No bin bringa ku nos. Anos bo no por bringa kuné. No si bo nada. Nos lo traha na aeropuerto. Pero douane a bisa nos, e yu a pasa sali for VIP room, e no a paga e e impuesto, e no a cumpli cu loke mester a cumpli. Awor, el a bisa cu ta berdad. Ke mene ori bo yu ta papia berdad, autoridad tur hende cu a mira no ta papia berdad. P'esei ta p'e asunto di yega Aruba y bay den VIP room y sin paga invoerrechten na douane. Pero ban scucha e señor minister president riba e asunto di Kevin Wever, su yu Esaki homber. ta e prome declaracion. Ayera nos. Esa su declaracion un rato pasa. Minister President, por ultimo, y mi ta comprende cu bo agenda ta basta, basta druk. Sin embargo, a sali den medio di comunicacion ayera, awe, mainta cu a tuma lugar un incidente cu señora su yu. Toch e comportacion aki kisas tin un algun remarke pa duna relaciona cu esaki, el a cay na bo altura. Lamentablemente, ayera nochi tawata tin un incidente hopi lamentable, caminda cu mi yu homber a wordo agredi pa casa di parlamentario Gerlin Cruz di avp y yu di Michael Williams di un otro partido politico. El a wordo agredi di trishon di patras, el a wordo hedal no un biaha sino dos biaha. E di dos biaha e hendenan aki, este casa di di parlamentario Gerlin Cruz y yu di Michael Williams, a sigui nan a drenta den un restaurant unda cu nan tabata comiendo, celebrando e cumpleaños di e pareha di di mi di mi yu homber y cuminsa tira cu glas y destrui ful e lugar. Y esai ta algo cu mi ta lamenta profundamente, no solamente como mama cu bo ta comprende cu algo asina ta hopi duro, pero simplemente pa Aruba. E cos cu ta den man di husticia awor aki nan, nan ta entregando keho y mi ta kere ban wara kico husticia ta haci. Nos tin warda riba kiko hustisia ta hasi. Básikamente Minister Presidente a bisa ku hopi lamentabel i e ta den man di hustisia i e lo spera mira kiko hustisia ta hasi. Klaro, esei ta banda di famia Wever, ta mama di Kevin Wever ku ta bisa su yu ta sinta aiden. Anto e kasá di parlamentario Gerlin Cruz di avp i yu di Michael Williams, ta tur dos ta yu di Michael Williams. Un ta Nigel, un ta Chris. Nan dos lo a agredí su yu di trinshon. Awo, awo, Patrick, e hende ta reacciona a caba, di, nan di, tene ki, si, si ta otro hende, no, nan ke wak ki accion aeropuerto ta tuma, pasobra e guy ki ta traha na aeropuerto, a pasa den haciamento di douche, awe tin hende perde trabou, pasobra nan ta scondi den baño, hende a wak door di gleuf. E buraco di e porto di Minya ta ta muchu hanchu. Awo, esaki ta bringamento riba caya, den to gay hende caminda cu tin turista, ke men e pilar principal di nos pais cu ta turismo, Einan ta kaminda, bringamentu a tuma lugar, anto nan ke sa awo kiko ta pasa awo na aeropuerto si e persona aki nan ta bai atendé kuné pasobra òf ta dependé ken bo ta atendé kuné. Esaki ta bia pasá ta den un bar na Sabaneta. Nos rubianonan krioyo, nos ku nos. Nan no a bringa no. Nan no a bringa. Hasimentu di dusha tin. Hasimentu di dusha tin. Anto tin ku pèrdè trabou i tin ta kore riesgo di pèrdè trabou tambe. Òf Anyhow, un sigur a bai. Pero nos ke sa kiko te pasa awo ku e nan. Nan ke sa si si ta ta otro hende, probablemente aeropuerto lo yama nan aden, e jongetje, kom even naar binnen. Befam de Andrade, Pascal, pasa pa. Ja, kom even naar binnen. Pasa pa den se reporte bo tras. Kom even en dan je briefje en dan erop. Bo ta komprendé? Teken bij het kruisje i pasa bon tardi. Pero bo a komprendé? Nan ta puntra bo si ta bo tin kulpa of no. Nan ta bisa bo Donder op. Pero asina e e mundu ku ta draai na Aruba. Pa bo komprondé. Pero Nos a skucha e e señora Evelyn Wever Croes ku ta e e mama di di Kevin. I el a sali yori komo minister presidente pero mi ta kere el a bisa tambe komo mama, komo mayornan. Manera nos a bisa un rato pasá p'e muchanan kiko ku boso hasi na final nan ta menshoná boso nòmber. Ta yu di ken? Ta yu di Michael i ta yu di Evelyn. Ki mende tata ke mama ku probablemente ta drumi na kas ku un sa mes unda yunan ta na e momento tur ta homber i muhe hombernan grandi kaba skapá kasá ku yu etcetera. Anto yori tòg na final e tata ke mama ta atendé ki asuntu. Pero nos ta daba un chance pa bo skucha señora Evelyn Wever Croes e lider di mep i alabes minister president di nos pais i na e momento aki klaro nos ke skucha tambe e lider di Pueblo Prome Michael Williams tata di Chris i tata di Nigel ku ta ku tambe tin su banda di medaya klaro paso Michael nan ta bisa prome ta yu di Michael atrobe ki bo tin di bisa? Bon prome ku tur kos mi ta kere ku bon dia Aruba i bon siman esei ta prome ku tur kos ku mi ta bisa. Berdaderamente Aruba no ta mucho grandi cu e muchanan lo por topa otro riba caya. Pero mi ta kere cu un bes mas si berdaderamente ke Minister President ta preocupa e ora e mester haci mas mihor trabou y mas bon uzo di e E medio di prensa i e medionan ku el a usa pa plama notisia falso, gañamentu atrobe. Pasobra ku e awe mainta pa nuebe i mei, entre nuebe i mei i dies or, mi tabata na e restaurant, na Gianni's. M'a bai ter plekke, m'a bai ter plaatse, m'a bai saka potret. Mi a tene entrevista ku security, mi a bai pone mi mes komo tata na haltura despues ku mi a mira e mensahe di prensa di beintikuater ora punto com. Dus ora ku mi a lesa parti di esei, mi a kuminsá haña yamadanan di tur banda, mi a bai di bia na Janis pa mi pone mi mes na altura. Mi a papia nan ku manager Ku a bisa mi ku e no tabat'ei, e ta traha den dia, si mi por pasa na security, m'a pasa na security, e security ku tabat'ei, ku tabata ayer anochi einan, a splika mi ku ta un lampi a kai i un bòter a kibra. Pero, señora Prome Minister mester a splika pueblo e bèrdat. Ku e pelea òf e diskushon a kuminsá den baño di gusto. y cu nan a saca nan for di gusto y cu Kevin su yu a papia cantidad di cosnan robes, haci manera cu e ta hulk pasobra ta nan ta gobierno, e ta yu di la reina ke men e ta prins, kroonprins, ke men por haci y deshaci. Husticia rocochon lo ta na su fabor, dus e por dicidi kico e por haci, pasobra ta ken nos ta ta ken nos ta, Ta nos ta manda Aruba. Y djaki mi ke manda un advertencia bon cla pasobra cu e geledernan ta halto e y como mayor mi kier bisa e Prome Minister no usa cualkier oportunidad pa sembra Sembra kosnan robes pasobra bo ta kosechá hos i orkan. Berdaderamente den un situashon asina bo tin ku purba di wak i skucha foral e posishon ku bo tin i trese bèk partidonan huntu pa wak kon nos por trese trankilidat. Manera ku e miembronan di prensa aki a bisa ku el a pasa den un lugá di turismo, ke mes nos mester tene kuenta ku esei i nos tin ku papia ku nos yunan, esei ta promé kos. Pero bo no por ta wrong and strong, bo no por ta kere pasobra bo ta na mando i bo yu por djis hasi desasí, por skupi riba hende, por manda mama i ora ei nan dale Den su stul, e ora ei e mama ke bisa, Na dal mi dos mi duyu dos biaha. Pero what you're looking for is that you're going to get. Ok? Awe mi a bai despues ku mi tabata na Janis, ku mi a tende storia, i mi tin e grabashonnan tambe, pa boso sa Ku ora boso bai na hustisia pa traha storia, pa ofisir i hustisia ripará ku nos sa kon pa traha. Dus mi tin e grabashonnan tambe. Ok? Mi tin e grabashonnan, mi tambe a graba, mi tin un testigo ku tabata ku mi ku a graba, nos a saka potrèt i nos sa kiko a pasa mas o ménos. Ok. Despues di nan m'a bai wardia di polis na Shaba. M'a papia ku e desbetreffende persoon ku ta na einan riba post. Mi a puntra pa Zoomers ku no tabata na su lugá e momento ei, tabata diesnor di mainta. I e momento ku mi a bai sali pafó, m'a splika e polis ku m'a bin pone mi mes na altura despues ku m'a lesa i a skucha prensa. I e polis a bisa mi ku nan ta bai purba di kompilá tur kos i investigá eksaktamente kiko a pasa. Mi a bis'é tambe mi ta spera ku e hustisia prevalesé i ku nan mira di bèrdat ta kiko a pasa. No manera e storia di gañamentu ku Evelyn Wever-Croes a bin splika pueblo awor ei, ku ta Christopher mi yu, ku ta kasá ku Gerlin Croes, pasobra Christopher no ta kasá, esei ta promé, i Christopher tabata meters leu di ora ku su yu ku a Skupi riba mi yu i manda un mama pa mi yu i bo mesa kon Rubiano ta reakshoná ora bo manda mama, nan ta dal bo pa sera bo stul. I esei a pasa i mi ta bisa no ta nada nobo paso siman pasá den parlamento quote mi ora ku tawatin lider di partido avp, ex primer minister, a duna un comentario y dangui minister manera di un marionet a bisa su colega primer minister cu el a tende cu e primer minister, ex primer minister a declara cu e señora tin e caripalo. E ora ei tambe e señora prome minister a manda un mama ke men de appel valt niet ver van de boom. Sei ke men di ku e kuestion ei ta normal na nan kas. Ami si bo manda un mama no ta bisa mi nada pasobra ta hulandes mi tabata papia na kas dus pa mi e no ta bisa mi nada. Dus mi no tin bat na esey. Unico cos mi kier y mi a mustra awe atrobe na pueblo cu Prome Minister mester ta mas responsabel, mester mas corecto, mas nechi y papia berdad. Evelyn Wever Croes, Gerlin Croes un tin nada di haber, en tabatey. Michael Williams tampoco no tabatey. Y un ta Christopher Williams. Tito Laclay, e potret cu bo a pone di Christopher Williams, bo mag di cambi'e pa Nigel Williams. Ok? Pero mi ta warda un hende scupi mi y bisa tal y ora ey e reaccion ta bin di mes. Sea pasa. Kevin Wever a bebe di mas y por ta a di mas tambe y e a para bira locual cu mi no conoce. Pafó na warda di polis mi a bay na e auto robes y mi a bay purba habri e auto robes sin cu mi sa, mi a kere esey ta e auto mi a bin cune y ora e Kenneth Wever cu conoce mi bon a bisa mi ku nos ta yunan di Surinam. E tambe ta yu di Surinam, pasobra su mama ta surinameño. No, famia portugues bo mester ora ku ta sundra bo te ora bo ta portugues, pero nan ta famia di Surinam. Mi ta mi ta kontento ku el a kòrda ku e ta yu di Surinam, yu di Mati. Ta kon bo se yama otro countryman? E countryman, si. I ora el a bisa mi komo mayor, komo tata, komo amigo ku konosé otro, Ban papia, ban regla e kos aki, ban trese muchanan hunto. I ora e m'a hari, paso m'a puntra ei unda bo yu ta? E di ku mi yu ta paden, den warda di polis. M'a bisa, Wèl, si berdaderamente bo ke para trei di e palabranan bunita ku bo a kaba di usa, baha fe di e outo, ban ku mi paden i bisa reshèrshe unda bo yu a bai duna storia. Unda bo yu a bai duna storia, e ora ei bo sa kiko nos tin ku hasi komo mayor. Abo dispuesto? Ai si, pasobra ke kos aki, manera ku bo mes ta mira, en en tin pakiko. Mi sa ku e preshon ta halto, mi sa ku tin diferente kosnan ku ta pasando aktualmente, wega sushi di advocatenkantoor, wega sushi di Ruiz en Wever ku ta hungando awor aki n'e momentonan aki ku un zogenaamde faillissement. Ku kuraternan ku no por wak lus di dia, ku abogadonan, pero esei nos ta bin riba dje den tempo, duna tempo tempo, i tabatin un kaso den korte ku m'a wrak e rechter, i mi tin komo sinku abogado bin puntra mi pa trek in e wrak, pero mi ta bisa mi tin stof, mi tin kos, i mi tin sufisiente kos ku lo laga hustisia. Na Aruba, Kòrsou, Antias, Hulanda ta bai haña un bòm di lokual ku ta bai bin pasobra ku algo mester pasa riba e pida baranka aki. Gaña hunga ku bo ta Prome Minister, gaña hunga ku bo ta Minister di Hustisia Rokochon i Bisa Kenneth komo ex polis kiko tin ku hasi gaña bai duna aangifte. Djis aki mi ta bai ku mi yu war di polis Shaba atrobe p'e tambe bai duna aangifte. I ora i bai wak si Kenneth ta trek in e aangifte of si e officier na turno ta bai tende hoor en wederhoor. Bo komprende? Ei e kos ta. Pero bin bisa pueblo ki fornan kita e problema ku tin. Ku lokual ku bo firma ku Hulanda. Bin bisa pueblo e desaster ku tin ku fase ku bo sa primiti pueblo. Bin bisa pueblo e hòrtamentunan ku tin na belastingdienst ku nan no ta bei ku nan stukkennan i ta manda papelnan robes pa korte. Bin bisa pueblo Cuanto di bo hendenan ta metí den bagamunderia, den fraude, corupcion, ladronicia, droga? Y bin bisa pueblo cuanto droga ta bay door di bo hendenan actual na Aruba, for di Aruba. Saki nos mester bay bisa pueblo. Y no bin pa un pelea entre dos menor di edad cu ta fout, cu ta bay den propiedad di otro hende, cu por ta a trece destruccion, pero di locual cu matene, security ta bisa, pasobra tur hende sa ken ti ta doño di e restaurant, tur hende sa. kiko ta historia di e hendenan ei i tur hende tambe sa ku por traha hopi storia. Si tin grabashon, mustra mi e turistanan ku tabata kome den. Si tin grabashon, mustra mi kuantu hende a bai. Si tin grabashon, mustra mi e stulnan ku a wòrdu kibrá. Si tin grabashon, mustra mi ken a dal ken. Sa aki bo tin ku mustra si berdaderamente tin hustisia. Pasobra ku nos lo bai te final. I djaki mi ta bisa, regla e kos aki na drechi. Kenneth, ba puntra mi? No be, don't be a mouse, don't be a chicken. Sali pafó i bin regl'é na drechi pasobra ku bo yu no ta santu. Di mi no ta, pero di bo ta leu di ta. I mi ta kere ku mi ka lag'é te kinan, i si tin otro pregunta bo mag di hasi mi pa mi por bisa lokual ku hopi hende ultimo dia no a skucha mi, pero pasobra ku mi ta bezig ke wega sushi, wega grandi ku nan a purba. Nan a purba of ta kere ku nan ta bai dor ku e fechorianan ei. Despues ku nan haña beresping, awo kita nan ta bai kita nan ora ku mi sali afó. Michael, bo ta tin chèns ainda bo papia ku bo yunan i despues ku bo papia ku nan si bo ta bisa bo sa kiko a pasa. Unda ku a bai fout i kiko bo mes komo tata bisa bo yunan? Bèrdat ta ku mi a bai pone mi mes na altura. Mi a papia ku tur dos mi yunan i. I tur dos ta tei. Tur dos tabata ei i tabatin otro amigonan tambe. Pero bo mes sa, si tin shete otro amigo ta Michael Williams su yu. Otro nan di tata di mama. Mi kier bisa djaki tambe Evelyn Wever Croes of Kenneth Wever of Rocco Chong of ken sea ku mi tin e grabashon di e security unda kel a bisa Of Kenneth Wever a deklará dilanti wardi polis di Shaba ta Williams ta papia ku no ta mi yu a tira bòter. Mi ta ripirí, ripití, Kenneth Wever a deklará na mi persona en bijzijn di un testigo ku no ta mi yu a tira bòter. I bo por prueba otro? Ablief? Bo por prueba otro? Aba bon? No por prueba otro. Abo bo bisa ku no ta asina, ku el a tira No, mi no tabata ei. Ah, oké, pero. Ami, ami ta, ami ta bai ta open en eerlijk. Mi yu a bisa mi ku e no a tira bòter. Mi otro yu ku ta di Gerlin a bisa ku pa, ik stond meters ver. E otro a bisa, ja, Christopher heeft daar niks mee te maken. E tabata para ver. I berdaderamente na su turno bo mes sa, nan mester buska un zondebok. I Kenneth ta bisa ku su yu tampoko tira bòt. No, Kenneth ta bisa ku bo yu no tira bòt. Kenneth ta bisa mi yu no tira bòter. Ah, oké, oké. Ku su yu a bis'é ku Otro amigu. un otro amigu di mi yu a tira bòter. Oké. Pero e problema m'a komprendé a start na gusto i den na gusto nan a saka nan afó pasobra ku e e e Kenneth e Kevin Wever a drenta den baño y a cuminsa manda mama, scupi, zundra, papia un cantidad di cos. Dus esey esey mi a comprende y nos bo mes sa Aruba ta chikito manera bo mes ta bisa nos tambe ta tur caminda. Nos tin amigonan tur caminda tambe y menos cu bo ta kere tin amigonan ta sali y ta yama nos y tambe ta manda nos cierto grabacionnan cu tin. Ke mende cu ora cu husticia haci su trabou, si berdaderamente husticia tin cu perde su tempo pa haci e trabou, pero aki ta yu Prins di e reina di e, pa mi bisa, di e gobernashon mas malo ku nos a yega i konosé di historia, mas korupto i trosí den historia, mas e ku no hasi nada pa e pais aki, ku ta hiba e pais ki ten gronden. I mi ta bisa, mi mester tin bèrgwensa bèrdat ku a para ban di sierto di elementonan asina, pasobra mi a tende e oi malesa ku a bisa ku ántes nos tabata huntu. Sí, bèrdat, nos tabata sinta den den Arolex Building. Nos tabata prepará strategianan pa bai bai trese un kambio den gobernashon. Nos lo a bai trese i hiba Aruba dilanti. Pero ora ku tin bagamunderia, fechoria, ladronisia, korupshon i kosnan ku nos no ta eens kuné i nos ta trese dilanti, nan por tilda nos òf pone ded riba nos kon ku nan kier. Un kos mi ke bisa, ora bo tira un piedra, para p'e. Pasobra ku nos lo para i no laga e kandela aki ku ta huma aworakí bira grandi, pasobra ku wij zijn alles in staat. Nos ta kla pa kualker otro kos. I esaki mi te manda e mensahe bon kla, pasobra mi a papia ku Kenneth, si berdaderamente el a meen su palabranan ku el a bisa, e lo a bisa mi, Bo sa kiko? Mi ta yama mi yu aworakí. Papia ku bo, bo ta yama bo yu dilanti polis òf den wak di polis i nos ta straight op e kos aki pa e kos aki no pasa mas. Pero si bo ta kere ku bo ta bai hunga wega òf bo ta kere ku bo ta bai saka premio for di esaki, tende un kos aki, mi n'ta risa pa ningun guera. Ok, awor e bo yu, e e e bo por a tende ku e yu di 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 Prome Minister Kevin a haya sla? Of e ta herida of algu? M'a tende ku nan a dal den su den su stul pasobra ku el a el a manda un mama i el a skupi. Ora un hende skupi riba bo spit. Bo mes no a mira esi? No, mi no wak e. I mi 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 a komprendé. E tata bisa bo ku nan a dal su yu? E tata bisa mi ku nan a dal su yu i mi por mi por keré. I si e tata yama bo, bo ta habrí ainda pa un reunion ku e yunan, e tatanan, pa Ami fecha ta ami ta habrí semper, pasobra ku e kos aki bo mester por tene onderscheid di kos. Politiek of kampaña of kiko ku ta, ta onderscheid. Loke ta pasa ta Pero kiko e ta koki tin bedoel. ke ber ku politiek si, hermano. Sigur ku si. Tur e kos tin di politiek. E koki tin Tur e Si no, wega nan ku konosé nan otro. ta usa e kompania pa bin mi tras of kiko ei, ta politiek kos ku mi no tin niks te maka. Pero mi ta bisa, mi ta para p'e, pasobra ku si tin un eman sa ku tin mi nòmber riba dje i mi yu ta us'é, mi yu ta traha kuné i mi tin ku para p'e, mi ta para firkant trei di dje, pasobra ta kos legítimo, kos drechi, nada fout. Ama bai Landsrecherche, ama bai Recherche, ama bai Douanerecherche, duna aangifte kontra nan. I Bo mester a mira ku ora yega kon esnan di Landsrecherche ku a overhoor Howell bijvoorbeeld, nan mester a kore skonde pasobra ta partijpolitiek, ta partijgenoten, ta partijhustis justitie i ora ei e hustisia di klase, hustisia ku tin bril di palo, bril di beton, Bril gel di mep, esey ta e husticia. Y p'esey mes, mi kier bo no wak mi sali, mi no a duna nada, ni tocanti e cosnan di Howe of di ken, awe mi ta sali pafo y mi ta bisa p'e mensahe. Pasobra cu ta cla y raspa, nos kier pone cosnan cana. Y husticia, ora cu mi bin cu mi yu na ward di polis pa duna su version, haci bo trabou. No bin cu cuestion bo ke detene pasobra tende storia. Haci bo trabou. Pasobra cu ta riba Aruba nos ta biba. Y e weganan grandi, mafioso, troci, cu cantidad di porkeria cu ora Belastingdienst yega dilanti di oficina di papa cu un telefon nan ta wordo cori y ora ke yega na cierto radio of cierto corant e ora ey e hendenan ta wordo kita for di e region, for di e bario cu nan no por yega mas cu e aangiftenan y ora ke yega si Caché Maria, si ka Williams e ora ey nan mag di bin cu papelnan verjaard. Papelnan falso, documento cu no ta klop. Saki t'e husticia cu nos tin. Y Rocochon, bo ta den loop. Pasobra cu bo wega di bina no a caba ainda. Ke mendi cu mi ta duna bo un chens. Mi ke wak awe ta con bo ta deal cu esaki. Hopi danki Michael Williams ta tata di di Chris y Nigel. Nos a scucha un rato pasa Evelyn Wever Croes cu mama di Calvin Wever trece su parti padilanti. Nos a scucha e otro banda di medaya pa asina abo ta bon informa y abo tambe sa e riba saca bo mes conclusion di e situacion fastioso cu a tuma lugar ayer den ora di anochi na Asia na e restaurant y cu no mientras aki a mainta Calvin a bira keho y nos a comende for di Michael aki rato e ta bay cu su yunan. I nan tambe lo bai entregá keho na e otro banda, pasobra kada ken tin nan punto di bista riba e asuntu aki. Tin un or mas dies minüt aki nan den studio. Mientras tanto, Aruba, promé ku nos kontinuá pasobra tur kos bon, hermano. Nos tin mas informe pa e komunidat di Aruba pasobra ya bo sa, a djis aki rato nos ta mustra bo kon amiganan ta bira enemiga. E, mainda trempan, brother, patruyanan mester bai duna asistencia den puraki den area di Madiki. Ora bo tene, tempo ya bo tene di Madiki, bo ta spanta caba, Pascal. Sí, tempo ya bo, ya zoma. Bo tene Madiki, Rancho, e Cruzada di Monte Infierno, tur e area nei ta lugarnan cu bo ke tene di dje. Ya awendia nan a calma hopi, pero tempo ya ta nan tabata e barionan fastioso, no? Pero laga mi bai continua un rato bisando bo cu Ultimate, Ultimate Landscaping ta warda bo pasobra Container di mata bunita pa bo drecha bo hardin, bo oficina, bo patio etc. A yega. Anto wak pa bo tin bo matanan bunita di Ultimate Landscaping. Cumpra nan, bin San Nicolas, Nijhofstraat nos ta habri di shete or di mainta te cu seis or di atardi hermano. Te cu seis or di atardi pa nos sirbi e pueblo cu e matanan bunita pa drecha nan hardin. I djou pa fin di aña ya bo sa. Wak bo tin bo pañanan bunita, aya e bo bo matanan bunita, sorry, bo matanan bunita pa drecha bo hogar dun'é un impreshon hopi mas bunita ainda. Tambe Cushina Auténtico Criollo ba habri siman ku hamber, awal ranka sali bai Cushina Auténtico Criollo na unda ta situá? Awor mi ta bisa bo unda ta situá. Na Palo Blanco na Kòrsou. Sí, Schottegat West un tres dos ABC na Palo Blanco. Ah, na Kòrsou ta bisa Palo Blanco. Awel, aki ta Palo Blanco, porque men ora bo bai Kòrsou, òf si bo ta na Kòrsou, bo kani stobá, bo galiña stobá, un comida crioyo Kushiná na Kòrsou ta master. Anto p'esei mes nan ta warda bo bishitá nan. Si bo ta bai Kòrsou òf bo ta na Kòrsou, bishitá Kushina Outéntiko Krioyo, saboriá bo kuminda. Kersboomlandia! E kersboom ta na kaminda, e barka sali, e ta yegando. I e biaha aki un tin chòriamentu riba kaya aya banda den Vondelland. No, no! Harbor Arena, y nan no sta do den bo auto cu bo pick-up bo ta para baha trankil bin busca bo kersboom y nos hendenan ta cla pa asina pone bo kersboom den bo auto y mare bunita bo por movi cune riba caye te ora bo yega bo cas ah Kersboom Landia su kersboomnan cu nan tin hasta un layaway Prices tambe pa e pueblo di Aruba. Un seis sinku, Forenses, nan ta yama bo, eh, bo yama nan ora bo ta envolvi den un accidente di trafico, nan ta kore yega, documenta, saca potret, tuma declaracion, manda tur cos pa bo seguro. Y no tin dolor di cabes mas caminda abo tin cu bin conta kico a pasa. Nan sa tur cos caba y tur cos ta wordo gefix mesora. Smart System Security tambe ta ei pa bo. Alarma y camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi. 588-4259 ta e numero di telefon pa nan bin instala e alarma y camera di seguridad pa bo cas y bo negoshi y abo bo biba trankil den bo hogar. Hasta ora bo bai fi cas tin tur cos ta keda mescos cu abo ta ei pasobra bo tin wowo tur caminda cu bo camera di seguridad. A to Z, problema cu dak di cas, dak di negoshi, bo ke traha dak, kita dak, drecha dak etc. Awel, temporada di yobida, awel, wak pa laga nan fix bo dak mesora pa bo y ta experto den drecha dak so por hacié. Shete 41 48 dies. Atco Heavy Equipment, truck pa lasta container, chubato pa rosa tereno, baki grandi pa bende tur e material aden. Tur esaki nos por yuda bo cune cu Atco Heavy Equipment. Container di binti y cuarenta pia, binti y cuarenta pia nos por huur bo e. Sin problema tambe, pa asina bo warda bo kosnan aden. Dasem Services tambe ta ei pa bo, erko di outo tin problema, 594 30 27, 594 30 27. Esei ta e number di telefon. Yama nan libremente i nan ta yuda bo ku e rechamentu di bo erko di outo. Shownan, awendia bo tin kos ku bo ke manda pa bo famia. Entre Aruba, Kòrsou ku Boneiru, howon, si abo ke manda di Boneiru pa Aruba, Boneiru pa Kòrsou, Kòrsou pa Boneiru, Kòrsou pa Aruba, Aruba Kòrsou, Aruba Boneiru, no tin problema shon. Pasobra e avion ta lanta buelo, Inter Island Express. Nan tin un permiso comercial cu nan mesun avion di fast delivery pa Pucho pa asina lanta buelo tur dia, hiba bo documentonan y bo carga pa entre tres islanan aki. Ke men haci bon uso di e servicio cu nan tin. Tambe Aruba, Carniceria Central, bo carni fresco! Nos tine pa bo carni fresco pa bo stoba. Bai cumpr'e, stob'e, yama nos, nos ta bin yuda bo come e carni fresco cu Carniceria Central tin pa bo. Wak wak nan aki, wak nan aki. Bunita carni, brother. E ta keda net banda di Manolitos, dilanti Misi Playa. Bo carni fresco, saboroso, pa asina bo prepara bo cuminda pa nos bin come Durante temporada di fin di aña aki, ha? Ya bo sa. Jumana Meubels, sero down payment, bai ku bo kos i pag'é den 12 i 24 luna. Esei ta e ganga ku Jumana Meubels ta duna bo n'e momentunan aki. Muebles pa bo kas ku sero florin. Nos ta keda na Cumaná, tegenover di Exco Demsa i pabou di nos amigunan di Setco Essoville na San Nicolas. Hard Grooves Jazz Café, Nan ta ei pa bo, patras di korte na Blauwe Steeg. Habri di djaluna pa djasabra, tur djamars tin jam session, open podium, abo bo bin kanta. E banda ta ei, abo ta bin kanta. Ya bo sa, abo mei por subi stage, toka i gosa den grupo di amigo djamars ku e jam session aki. Tambe Aruba, djasabra tin banda, djadomingo tin un bingo apart, un muziek bingo kaminda e kanshonnan ta toka i abo ta marka esaki wak si bo ta gana bo premionan ku nan tin pa bo den Hard Groove Jazz Café. I Delmar Trading ganga riba alkohòl ta kontinuá. No lubidá riba e bòte di black pa 62 florin, 62 florin pa bòte di black. Tene aki, si ta maku di Pasku bo ke manda pa mi, aki bo mester bai Cumpra tur e alcohol pasobra tur cu tin tur ta bon ta premium brand nan ta ke men premium brands bay busca di bo aya na Delmar Trading na Cumaná shete ocho P pasa e rotonde di di Cumaná nobo ey bani Codemsa bay ariba di dos caminda man drechi core 50 meter na bo man robes eynan bo ta haye nan ta warda ariba bo. Pascal, nos ta wan aki. No, danki Dios. Danki Dios. Ja, bro. Me otra esa propaganda no se acaba nunca mas. No, bro, mi digo, nan, nan ta paga, si no, su bai den aire. Bo ta di gobierno, bo ta di minister presidente. Bo ta wata tutu di gobierno? Ma pasa di ministerio pa ministerio. Ministerio, ministerio, cada un. Ay Dios. Ja, brother, bo mesa. Papiando di gobierno. Entrevista largo, ando, no es cosa. Papiando di gobierno. Tabatin varios opcion, pero manera cu nos informa den forma di primicia aki riba 24ora.com simanan pasa caba, awe gobierno di Aruba confirma cu a opta pa cambia nos sistema di belasting di directo pa indirecto. Cu esey lo elimina e cobransa di BBO, BSV y BAVP cu hunto ta suma 6% na momento di un transferencia. Na su lugar lo bin un belasting nobo. Ta pa prome bia ta introduci na Aruba, esta BTW, cu ta nifica Belasting over de Toegevoegde Waarde, of tambe conoci como Value Added Tax, VAT, na ingles. Carbono, aki ta noticianan cu 24 ora publica tempo patras. E tempo nan a bisa ta fake news. No, no kere nan. A teki. A ta BTW den bo kurpa. Den bo body. Prome Minister mester Evelyn Wever-Croes a sigura awe ku Gabinete Wever-Croes dos a tuma desishon ku lo reforma nos sistema fiskal dor di introdusi BTW na Aruba. No aki dos luna, sino Dia promé di yanüari binti 23, bisando esei mandatario a klariá ku tin 14 luna pa prepará su introdukshon. Binmento di BTW lo eliminá e BBO di 6%, lo eliminá efekto kumulativo ku tin awo i tambe lo baha algun otro belasting mas manera esun di winstbelasting, ganashi, esun di ganashi riba pa negoshinan. Esei gobièrnu kier introdusí pa por atraé mas invershon i pa komersiantenan sigui invertí den nan negoshi den un esfuerso pa krese, desaroyá i krea mas empleo. Kuantu e BTW lo bira ainda gobièrnu no a menshoná. Pero Speed, fuentenan, pasobra nos fuentenan ta bin for Kokolishi, no? Fuentenan den Kokolishi ta sigurá ku e lo por ta por lo ménos, por lo ménos, dòbel di BBO. Pues mas ku 12%. Ke awor ta bo ta pagando 6% na BBO. Ta verwagt ke ta mínimo dòbel di BBO. Pero ainda no tin konfirmashon di esei. Ke men nos nos por bisa bo kuantu ta bira. Ofisialmente a menshoná ku a skohe pa BTW. Te kòrda siman pasá. Gremionan komersial a bai bisa nan no ta di akuerdo, Kamara di Komersio, AHATA, komersiantenan uní, ATI, nan ta ke mas informashon i nan ta sinti fastioso ku gobièrnu tuma un desishon kaba sin konsultá nan. Awe e tempu ei nan a bisa no, nos no tuma desishon ainda. Klaro desishon tumá kaba. Klaro bo tin choice, si no bo ta e plaka. As a matter of fact, un ta gobièrnu di Aruba bin ku BTW. Ta instansianan internashonal i ku kooperashon i ku esnan ku sa di belasting na Aruba, ta nan a bisa gobièrnu sa ke ta e kaminda pa tin ku bai. Nos a wak poko di tambe Grant Thornton tambe a saka un advis pa gobièrnu bisa bo sa den tur loke por nos ta kere BTW ta mihó. Ke men ta gobièrnu, so ku tur respèt. Minister di Finanzas sa nada, nada, nada. No, e ta bezig ku E ta, e ta di fiesta Sinterklaas pa virtual. fiesta pa fiesta. Ki ora boso bisa Facebook? El a bai di un fiesta pa un fiesta pa un otro Baby fiesta. shower, baby bruid, shower, bruid, Sinterklaas. Bolo preto. Nada di finanzas. Bolo preto, snacks, come, bebemento di refresco kòrá. Bo ta wak tambe, no? Bo ta wak tambe. Pero di gobierno, di finanzas, Piet, e no ta papia nada. Awor ki ta minister di cultura ta e no ta papia nada nada di belasting, di e BTW ki ta bay dal pueblo mas ku dobbel. E no ta papia di 2.6%, e no ta papia riba e fase ki ta laga kita. Pero e ta druk ta contesta tur hende ku no haya premiera. Si. Bo ta kere un minister bin contesta ku hende no haya premiera? Bo sa pakiko ki ta pasa? Paso gobierno bay hinka su mes den asunto di Sinterklaas. Ta ki rato nos a konta bo, esaki ta hopi mas serio ku Sinterklaas awor akinan. Paso esaki. Nos mester un minister di finansa bin splika pueblo. No Sinterklaas. Sinterklaas es un fiesta di mucha. Pero compay, na final ta e ta mama di Kevin mero tin cu bin splika pasobra bo no por laga e splika pasobra e bay bo splika bo haci dos pregunta e no por contesta bo. Kimen ta e fiscalista mes cu ta e mama di Kevin, señora prome minister. Cu ta druk awor pasobra awor yuda den bringamento. Awor wak e proces verbal. Proces verbal cu pelea cu tiramento di boter. Ku introdukshon di btw na frontera tur hende lo kontribuí na impuesto aki, pero solamente un bes. Pues no tin e kumulashon dor i pag'é mas di un bia, manera si ta eksistí awor aki ku BBO. Pero, i BBO by the way ta Nilo Swana introdusié no, mep. Pero por ehèmpel si bo importá un produkto ku bo a kumpra riba Amazon dot com na Merka, te awor bo ta paga solamente e impuesto di importashon, invoerrechten. Pero bo ta paga BBO riba dje, pasobra ta negoshi. Bo ta comprende? Ke kambio na 2023, si lo bo mester paga BTW pa tur importashon i tur servisio brindá. Ke men tur e kos ku bo ta manda buska di e-post, ku bo ta manda kumpra foto des Aruba, bo ta bai paga BTW riba dje tambe. BTW ta un impuesto ku ta eksistí na 136 pais, mayoria di nan den Europa. Hulanda introdusié promé di yanüari 1969, basta aña pasá. I na Hulanda, Na na aña 97 e tabata e di dos belasting di mas importante. Na aña 2007, dies aña despues, el a bira e belasting di mas importante na Hulanda. Dus einan e plaka ta drenta mas pisá. Mas ku loonbelasting. Na Aruba, loonbelasting ta hopi mas, e belasting direkto ta hopi mas, belasting indirekto, BBO, ta ménos. Pero mi ta kere, nan ta verwagt ku na Aruba tambe esaki lo bai kambia próksimamente. Gobièrnu lo tin ku bin afó i bin splika kon e koki tin ka den otro. E trabou di Patrick ku Speed no ta pa no ta pa traha PR pa e gobièrnu. Pero BBO, Nilo Swan a introdusié na 2007 i promé ku e bai aki, manera mi riba Barabas riba payroll ketu bai te ta minister di Finansas, manera bo a ma bo a ku un portret spin si bo ta mir'é. E direktor di RBC Bank a bin ser rekonosí ku e minister di Finansas na Aruba. Ken ta sinta na mesa? Nilo Swan. Por ta ta bezig ta schmink kara pa Sinterklaas Zwarte Piet. E minister di Finanzas ta druk bezig ku su Sinterklaas feestje. Kolo di Zwarte Piet. Anto e direktor di banko bo ta wak shon Nilo sinta na mesa klabá. Awor bo ta komprendé Nilo a bin ku BBO i awor Nilo ta bin ku BTW pa bo. Ke men Nilo, bo ta kampion di bin ku belasting nobo e pais ki Anto si. tempo ya na I aumenta. chercha, na chercha paso avp bisa ta bai elimina BBO, na kita 50% hacia 3%, na bin bek. I si. I si bek Awor na ta seis. basta. Awor nan ta bai kohe 6%, laga nan mi anunsi'é. Anto Paso si nos anunsi'é nan ta bai rabia. Anto pueblo ta biba kuné. Ey, nan ta, ey, bo ta bisa bo no, na Aruba hende ta gusta golpi. E koki ta bai dal un 14, 15, sinta 18, pero ban wak. Wak, Hulanda masha fácil. Hulanda bisa bo es van de lengte van de breedte. A nos a tuma un biyon, un milyard florin nos a fia. No, paga salario subsidie. No, paga fase. Paga ken, paga ken. No, no corta. Awel, un hende pag'é. Tur e hendenan a cobra salario subsidie, tur e hotelnan cera. Abo a cobra bo salario toch, toch? Di unda bo kere placa ta bin? Fe Sinterklaas. Ba kere ta feshel e plaka ta kai. E plaka ei un hende tin ku pag'é bèk. Bo sa ken di pag'é? Nos tur. Nos tur tin ku bai paga e plaka ei bèk. Siendo ku tin kompania no hay salario subsidie. Pero tin ku paga tòg. Tin hende ku kobra fase. Bo tin ku bai pag'é tòg. I bèrdat bèrdat bisa shonnan. No Nos por no tin no mesun por otro. nos no tin mesun opinion tur ora ku gobierno. Pero no por otro. Hopi bia nos no tin mesun opinion. Pero awoki no por otro. E úniko kos ta ku bo sa awe Speed awor mi bai buska e story di BTW. Mi por hura ku mi a skibié kaba. Mi bai koba den mi computer ma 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 look pa e palabra BTW. Nan no a hack di bo tambe? Mi bo a no. Nan a hack e? Na na o na Ministerio Público nan hack nan computer aki nan nan sistema. Aki nan hack nan hack un bia di Arubus bai. Sí. Aki nan nan hack tambe dos bia. Pero aki nan tin plaka ke men nan tin bai ku ni notiso. Notiso. Anteori ma bai buska BTW mi no por hañ'e pero ma den e palabra BTW mi a bin mira un editorial ku nos a skibi na mei un luna prome ku elekshon. Nos a pone un editorial den Trempan i riba bintikuater ora dot com. Anto den editorial ei ku nos a skibi na mei, na mei, un luna promé ku elekshon, nos ta kritiká e polítikonan ku nan no ta papiando riba e kosnan aki. E kampaña di elekshon ta bayendo riba yen tópiko absurdo, ko'i kens, ridíkulo, gañamento. Ku fiesta, ku kiko, ku no ta, ku no ta bai kita fase, ku tur e. Aha, si bo vota pa mep, anto e fase ta sigui. Please lider. Ate ki? Cheap shot. Ata bo ki? Ata bo ki? Ata ata bo fase ki ruman. A pone yen hende ku A nos a pone un editorial bisa e politiconan bisa e pueblo e berdad. Bisa e pueblo ku ta bai bin BTW pasobra Aruba no tin niun choice. Nos ta bin ku BTW mester bai kita hende for trabou den ambtenaarnan mester manda contractantan kas mester bin ku skucha mester bin mas entrada y menos gasto punt. Kon ku bo ke hasi, asina ta. Pero e politikonan tur a skohe pa keda keto, masha poko a papia riba e topiko aki, òf no papia mes. Anto awor nan ta haña nan mes stobá kuné. Anto awoki, awor ta Pedro ku Spita kulpabel, pasobra nos tin ku bai suave. Boso tin ku yuda nos bendé, pasobra e koki no ta fásil, e no ta ta fásil di elekshon. Ta p'esei bo mester a bisa pueblo, si no bo ta bin ku un kiezersbedrog, loke nos tin awe. Primintí pueblo un kos, hasi otro. Kiezersbedrog. Bo ta gaña e votadó. E no por, ta ketchup ku bo, ruman. Awe bo ta gaña mi, mañan bo no gaña mi mas, ta un biaha bo ta gaña mi. Awor bo bis'é, si bo vota mep, fásil ta sigui, un luna despues, at'é. Awor fásil ta para fin di luna aki. I abo no mester a bisa ningun momento Hulanda bisa ku ta plaka di web ku Elmar ta bai pa fase. Hulanda bisa kòrta. Pero pa PR, ken ta PR di gobièrnu aki? No sirbi. Pa PR bos nan a bai bisa ku no e plaka di web ku Seitar, ku di Elmar, ku di tur e kompania estatal esei ta bai pa paga fase. No ta bèrdat. Boso mes a papi'é. Bosnan a duna un excuse cu awoki ta scop boso bek. Ta con Nelo di bera siña nos si papel tin pia, tin hende ta gana manca. Bosnan a bay gaña un cos shone. Esun cu a skibi e texto pa boso, boso mester kite for trabou ey. Pero boso por kite, boso por, boso por coge su casa si e hefe. Pero boso no tin hende pa yuda bosnan. Bosnan a bay bende con hasta esey boso a bende malo. Anto awor cu tur e trahadornan di Seitar, di Elmar, di web, di aeropuerto ta rabia. Pasobra ta boso mesun declaracion ta Pasobra usa ta boso awe. mesun declaracion. Ta bosnan a bisa cu e placa di nan ta bay pa paga fase. Pasobra dia cu nan a bay bringue, bosonan a bin yora, pasobra hende mi ta corda con Xiomara tabata bisa, si, pero bosnan tin cu compronde, hendenan a perde trabao. Bo sa lubida tur e kone ku tene ki e gai ki su mente ta hopi bon mi por bai atras pa bo hopi dekada atras prome ku awe e minister di finansas a drenta politika kaba ya mi por konta bo historianan mi ariba ke men aboso mes tabata hasta bisa manera zundra e ambtenarnan zundra nan paso nan tambe mester kompronde tur hende mester entrega. Pasobra ta plaka di boso ta bai pa fase. Te ku ta tin algun ku a bisa ku a kusa kuestioná pasobra esun no entregá, ku kiko, despues nan bai find I out hopi si. kompania no a paga, no? Hopi kompania estatal no a aportá. Ke men e plaka wòrdu kitá. El a keda den e kompania. El a keda den e kompania. Pasobra no, e plaka ei no a bai pa fase. No ta tin un pòt p'e, ta gewoon. E plaka ei no a bai pa fase, e ta un mentira. Ba fabriká un kos. Pero gobièrnu, señores minister, na aña binti 21 ku teknologia moderno, ku tur e elektrónika ku tin awendia i ku 24 ora ku ta skèrpi, bo no por papia un kos awe kambi'é mañan. E ta ketchup ku bo, rumannan. I nos boso no por kumpra. A splika bosnan na tur tipo di forma. Sin bosnan nos a krese bira mas grandi. I nos no mester di bosnan. Nos no ta tin mester di boso sinku aña, nos mester di boso pa futuro tampoko. Pero nos akinan, e dosnan aki, no ta bai para man krusá anto laga bosnan pasa strong wall riba e pueblo aki. Tin konan ku nos ta para ku bosnan, nos ta bisa tin ko no tin opshon. Pero ora bosnan papia no bèrdat, boso pasa mentira, anto mi por defendé bo. Bosnan di ku e plaka di Elmar ku web ku Setar ta bai pa paga fase. Awèl awor kita fase. Awèl duna nan plaka bèk. Duna nan plaka bèk. Kla. Pero boso ta sa masha bon ku e plaka ku ámtenarnan ta duna no ta pa paga fase, e ta pa baha gastu. Pasobra mester baha gastu. Enton awe Minister Presidente bin rabiá. Mi sa si bo tin e kla pa mi. E Minister Presidente riba e 12.6. E ta rabiá. E ta bos? E ta rabiá. Bon, pa vi Kevin. Pa vi Kevin. El a bin ku mal beis pa vi El a bin kas. ku mal beis pa vi kas. Pa via di Kevin awe, tur e hendenan di kompania estatal a haña un lastrá. Pasobra e di ku nan, pasobra ta bèrdat. Web un ta kita. E e aeropuerto no ta kita nada fe trahadornan mes. Aeropuerto di mi meta paga 12.6, kla. Trahador ta kobra bonus, nan ta kobra tur kos, menos salary increase. So tin Pasobra aeropuerto. aeropuerto na druk ku hopi negoshi wou, no? Asa pa OM ta traha. Bo komprende? E men aeropuerto no ta kita nada. Web na mitad di aña a stop di kita. A stop di retene, nan meta handle kla. Awo Elmar a bisa e trahadornan no. Boso tin ku sigui retené kla. Nan a bira bai na Glambert, bai trai lomba, pasa mediador patras, bai na Glam, Glambert ta oké. Duna nan un 91% di nan salario, plus e nuebe ku nan derecho riba dje, 100% ku na fin di luna aki tur trahador Elmar ta kobra un dertiende maand. En awor nan no ke pa mi yam'é bonus, pero e ta un salario kompleto. Komo ke yam'é anto? Ta un dertiende maand e ta. Pero e trahador di Seitar ta bai kobra mitad bonus, pasobra Seitar si Nan a lubida riba Seitar. Einan niun politico bula den regl'é pa nan. Anto awor bo tin problema. Ken ta minister? Awor ta pober Geoffrey. Pobrecito Geoffrey hereda problema so. Pero ainda e lem ta kla. E lem ta kla, pero Geoffrey bo debe Paso cambia bo. ke tu bai Amigo, stempel nan, ku no bai manera mester ta. Ainda no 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 regla stempel ainda, stempel nan. Amigo, bo debe cambia, bo tin ku cambia bord di Seitar. Paso e bord ei ta geel geel ruman, anto nan ta bai yuda bo. Anteori, mira tin ki problema nos ta. Oh, minister presidente mi awa, si ta hopi problema, mi ta pasa un ley corta tur. Ta ken a bin cu e problema? Ta bosnan. Bosnan a manda un carta pa tur overheids NV bisa nan corta 12.6. Bo conoce un homber cu yama Richard Eman? Na utilities? El a decidi cu e ta volg bo palabra. Luis Oduber y nos amigo cu e director financiero cu nan aki tin? Ruiz. Randolph Ruiz, CFO di web, a disidí ku nan no ta volg e opdracht di Minister President. Awor ken bo kier papia ku nos? Aeropuerto, meneer nos a manda un karta. E hulandes, si. Joost Meijs a disidí ku dat volg ik niet hoor. Wij bij de Schiphol groep, we gaan gewoon door hoor. We gaan gewoon helemaal door. Wie is de minister-president dan? Ja, dat beslis ik hier. Oh, wel. Nou, Ik ben de baas. Ik ben de baas. Sí, na Elmar, e pobre director bin nobo nobo, e a bai purba wanta duro, pero mi amigo Iroskin, bo tin un posicion politico ruman, ta un politico nombra binan. I politico e Diego de Cuba ei ta amigo ruman di e minister Glenbert Cruz pasobra ta riba su payroll. Ke men el a pasa trae bo lomba mustra bo ku bo poder den Elmar ta asina grandi. El a pasa trae bo lomba bai sega Glenbert, Glenbert a bisa no, duna nan. Ton Royer a caba bira nobo nobo di su bachi ta hole nobo nobo hende la moderna a bira director di utilities añas e ta tin trabou. Ta hole plastic ainda. Añas e tin trabou pasobra el a bati bancarota tur caminda. Tur caminda. Anto awor el a bira director di utilities anto Glenn a di cune Ton dal bay. Anto ori Iroskin na El Mar ke ta para su so. Iroskin kere duna 500 florin di sign up bonus. Ma kiba? Awe trahadornan haya dertiende maand completo. Pero mi amigo Glembert, amigo, Bo a lubida te kos ki historia a di web? pasa bo na web, no? Te kos ki a pasa bo na web, Glembert. Ku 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 mo Modik a persiguí bo. Modik a persiguí bo. Bebe bo sanger. Pero tin, bo a bisa mi un biaha, mi amigo Glembert. Ta pordoná? Bo, bo ta pordoná, pero bo no ta lubidá. Lubidá. I aparentemente Pero bo mi ta. ke sa bo lubidá. Pasobra un hòmber manera bo, ku tur e añanan ku Modic i Evelyn a persiguí bo, tira beslag riba bo salario, ku ta avp a bin e tempu ei den Staten, Bin skapá bo. na Cuba, a menshoná nòmber ki nan Baba Herdé, na Cuba, kuminsá papia ku bo pa pa avp bin ke pa kita e koe for bo. I si no bo Mike Eman, lo bo a keda sin nada. Awe bo ta hasi meu ko hermano, bo tin ku watch out, bo tin pa watch out. Si bo skucha loke Evelyn Wever Croes a bisa awe, segun mi lo manda bo un stot den bani tambe, pasobra abo bai duna trahador di Elmar full nan luna pa otro aña tin un vries. Kimen pa Elmar vries otro aña bo a paga nan tur loke nan a entrega e aña aki. Ruman, bo a bin ku un scheve verhouding den e kompanianan di nutsbedrijven, ku bo ta bai aceite riba bo lomba, web ta bin bek awo, web ta bisa nos tambe entrega henter aña, wèl duna mi un bonus. Aeropuerto, segun mi aeropuerto na mitad kaminda ora nan a renoba cao nan a laga e koe afo, pero nan tambe entrega un parti, e otronan ka entrega awo. Un scheve verhouding pa kousa aki ruman, pero e kon aki nos no por defende pa boso, pasobra Bosnan mes ta bosnan ta causa problema tras di problema. Pero awor minister presidente rabiao pa vi Kevin, ante ke men si ta tanto problema ta pasa un ley kita di tur hende. Ban scuche. Kiko e landspakket ta nifiká pa ku impuesto? Pasobra esnan ku a sigui e landspakket Por sa ku kada kuartal nos ta traha un agenda, un agenda di ehekushon. I den e agenda di e di kuater kuartal di e aña aki, ku awor a publiká poko tempu pasá, ta pará ku awe, diesinku di novèmber, tin un fecha importante pa loke ta trata reforma di impuesto. Nos a haña vários pregunta riba esaki tambe dor di prensa, ku si ta bèrdat ku diesinku di novèmber nos ta bai introdusí un btw. Wèl, diesinku di novèmber nos no ta introdusí un btw, pero awe diesinku di novèmber nos por anunsiá si ku gobièrnu tuma e desishon pa bai bin ku reformanan den nos impuesto. E kambionan aki ta inkluí btw ku nos ta bai bin kuné, e ta inkluí tambe rebaho di otro impuestonan. E kambionan aki ta bai drenta na vigor un di yanüari binti 23. Ke men, no un yanüari ku ta e binki, sino e siguiente aña. Esei ta duna nos djeskuatro luna pa prepará pa e kambionan aki, no solamente den e lei, pero pa papia i dialogá ku stakeholders pa tur hende ta prepará pa un di yanüari binti 23 e kambionan aki por drenta na vigor. Ku e kambionan ki, nos ta bai move di impuesto direkto pa impuesto indirekto, hasiendo nos sistema di impuesto mas husto i mas sensiyo. Den esaki nos ta tene kuenta tambe pa nos hasi e kambionan nesesario den e lei di impuesto riba ganashi, winstbelasting, di kompanianan, pa asina hasi Aruba mas kompetitivo, pa nos por atraé mas invershonista i pa nos invershonistanan lokal e peso di impuesto por baha poko. Tambe tene kuenta ku rebahá e peso di impuesto riba nos personanan, siudadanonan, nos ta yama nan natuurlijke personen, riba nos siudadanonan, espesialmente nos penshonadonan. Awor aki nan ke desishon e principebesluit, ke men e prome desishon di gobièrnu wòrdu tumá, awor ta bai sigui konsultanan ku diferente stakeholders. Mientras tanto, esaki no tabata eigenlijk e grabashon ku nos ta buskando, nos kolega Marco Esaki ta lo loke nos a lesa awor di kaba ku ta e diesdos punto se, eh sorry, esaki ta BTW. BTW, ke men nos ta Kumpli pidiendo ku pa e laatste pakket. e otro ke a yega mal beis dor di Kevin. Dor di Kevin ta rabiá pasobra ku e overheids NV nan No Ta tin cosa un rebeldiá. maneho, pasobra no tin un maneho uniforme. Esun ta kòrta, esun no ta Esun ta kòrta. Esun ta duna, kita, esun ta kita. Esun ta por bonus, esun no tin bonus. Pero den gobièrnu, tur e no sé kuantu mil ámtenar, nan no tin e suerte ei. Ke e ministernan ta hinka nan boka, mete den kompanianan privá ku no ta nan asuntu, pero den gobièrnu ku nan por mete, bai bai yama DRH, bisa nan duna tur trahadó e 12.6 bèk òf duna un bonus. Esei boso mester hasi. Pero esei bos ta hasi. Bo duna, duna tur. Pero Marco, laga nos skucha Marco. Marco, los kos, man. Marco na soña na den, den koi. E tópiko di 12.6%. Den ultimo siman ku a pasa tra'i lomba sindikatonan a papia basta riba e tema aki i un di e puntonan ku mas a bin padilanti ta kon gobièrnu ta evaluá òf un hanteer un beleid igual pa tur e kompanianan semi públiko, semi estatal, e overheids NV mirando ku pa lokual ta diesdos punto seis por siento hasta ta sinti ku tin envolvimento polítiko, beivoorbeeld siman pasá Elmar a disidí di kambia su opinion i tur esaki ta pone ku naturalmente trahadornan ta kai den un den un insertidumbre. No a tuma nota tambe ku STT den fin di siman a reuní riba e tema aki ku i nan a duna gobièrnu sierto tempu promé ku nan bai kaya. Bo tin bo tin mesun sentimentonan tambe ta reflehá na na web pues pa lokual ta E kompensashon di salario ku ta keda fluktua entre e kompanianan estatal. Kiko asina Minister President su su pensamentu ta riba esaki pa lokual ta e diskrepansia ku tin den e maneho? Sa, mi no ta komprondé unda e diskrepansia a kuminsá, pa mi ta hopi onesto. Pasobra mi ta kere ku si un kos nos komo gobièrnu hasi ta, nos ta transparente i nos si no a duna diskrepansia. Nos a bisa ku e kòrtamentu di 12.6% den sektor semi-públiko Ta un kondishon di Hulanda i nos tin ku keda kumpli kuné. I pa mi ta onesto ku boso, mi tambe a tende di e rumoriahenan aki. Si kos sigui asina nos ta kambia lei. Kòrsou ku Sint Maarten a kambia e lei. Den e lei di Kòrsou i Sint Maarten ta pará, ku ta bai drenta vigor awó, ta pará ku sektor semi-públiko tin ku kòrta 12.5%. I e lei di Sint Maarten a kabi wòrdu asta, bo por bisa, aprobá dor di Korte Konstitushonal. Ke men si tin tanto kos asina, kere mi nos tin hopi reto den e pais kinana. Mi tin hopi kos na mi kabes pa atendé kuné. Nèt esnan ku ta traha den sektor semi-públiko, ku ta gana mas di esunnan den sektor públiko, si nèt einan nos ta haya dolé kabes, nos kambia lei. Nos kambia lei, anto e ora ta konta pa tur hende. Wak, mi ta komprondé, no, no komprondé mi for, mi ta komprondé ku un kompania, si e kompania ta drai bon, pakiko e trahadó no por haya su oumento. Mi ta komprondé. Pero bo sa, e kompania no ta su so riba e mundo. E kompania ta den un komunidat i e komunidat di Aruba no ta bai bon ainda. E komunidat di Aruba awor aki ta bai drenta un fase nobo, ku fase ta stòp eksistí, loonsubsidie ta stòp eksistí, trahadónan di sektor públiko ainda no ta haya ful nan salario. Komo parti di e komunidat aki ta hopi importante pa nan tambe duna nan kontribushon. Sei ke men ku e negoshi gobierno ta bayendo mal. E negoshi ku yama gobierno. No, no, e, e tin un punto, Speedy. E tin rason loke ta bisando. Pero e no, e no ta tin, wak, señora, the truth will set you free. Si bo a bisa esaki na kuminsamentu, lo tabata un otro kos. Pero na kuminsamentu, mi a sinti ku señora ku e bèrdat hopi bia ta clash ku otro. Pasobra bo ta, bo ta para na e banda di bèrdat. Si bo a sali i bisa, skucha, Aruba no ta bai bon. Tur hende ta kòrta 12.6% for di unda gobièrnu ta paga. Dus ámtenar i semi-ámtenar i semi-nuts òf bedrijven di Kompania gobièrnu estatal. i fundashonnan ku ta gobièrnu ta paga nan salario, nos ta baha ku 12.6. Punt. Tot nader orde. Pero aya banda kuminsá disidí. Pero aba bai gaña, no, ta boso plaka ta pa fase. No, no ta bèrdat. No ta bèrdat. I awe e bèrdat ta catch up ku bo. Anto awor bo ta bin rabiá pa vi Kevin. El a bisa, ah, e ta hòbi kòna mi kabes. Klaro, yu hòmber ta tira bòter mardugá den nightclub, pero Kevin, bo ta wak kiba kousa? Awor tur e trahadó di web, Kelmar ku Setar ta bai zundra. Pa via di bo. Bo a kon bo mama zundra nan, bisa nan, mi ta pasa, mi ta pasa un lei awor aki pa kita tur hende. Pa vi Kevin. Kevin, otro bia kome na bo kas, please. Hasi un barbecue, Pasa na, bo pasa na futuro. Pasa na patio dje sinku. Bo ta buska un platter, anto un saco platter, Mark Benson prepara e pa bo. Bo ta sinta na cas cu e señora, cu e chick, bo ta come cune trankil. Anto bo ta haciendo un bela, bo sa, bo ta pone un tiki muziek. Dushi asina aki. Dushi, bo ta Mester, piscina. Mami, esaki ta djis e comienzo prome cu nos matrimonio. Bo ta come, keda casa, ruman. Paso, pa bo bay come den Asia, anto yega cas rampuña bek. Anto bo mama ta bin rabia. E pober trahadó di Setar ku ta buskando un manera pa nan haña un ko meskos ku Webb, meskos ku Elmar, Glenbert ku a bin regla pa Elmar, nan tambe kier na Setar. Awor nan por haña. O kiko nan haña? Un zundra. Awor, si koki ta muchu problema, nos ta pasa un lei pa tur hende ka. Awor, mane? Awor ki ba kousa? Kousa un problema aki, Pasobra, ruman. hermano, bo no tin ku bringa muchu mas. Pasobra den pasado bo nan ta bisa, Eerst de ring, dan de ding. Pero ya bo haya den kaba, so ya bo sti yu kaba. Ke men, bo tin ku bringa muchu pa e ding. Awor ta ke pa e ring bo tin ku bai pone awor, pa bo kompletá e ring ke ding. Anto e ora ei, Bo tin prepara fiesta no? Ah, ba bai, ba bai fula otro invalshoek. No, so ke pa ya, tempo bo ta bieu, e hulandes, pa kama ta bisa. Hulandes. Eerst de ring, dan de ding. Awor no. Awel, el a haya ding kaba, so ya nan tin yu kaba. Awo ta bay prepara pa casa. Awo bo ta bay causa un problema. Den un dia cu bo casa, bo futuro casa a haci aña, awo bo casa, bo mama ta pari nan den bo kantoor. Cu pleno conferencia zunda tur hende. Pa bo via, bo a dan su beis. Ha, bro, pero anyhow. Mientras tanto nos tin kinan Arthur Dowers amo. Amo bin kinan masha dia mi wak amo. Amo sconde pa nos. E sa ni una caminda ta keda pa ki banda mas. Pero danki Dios bo yega pasobra. Ruman bo tin ku aclaria un par di ko kinan pasobra nos mester di bo tambe. Nos ke un oposicion fuerte den proximo dia na nos dilanti pasobra nan ta bin un BTW capaz di ta trapa nos tur y nos no tende nada di bo. Pero conta. A mi ta bon, bon si manda boso tur y nos por mesa. Y danki pa e transparencia di parlamento pasobra awor ki despues un aña sali un carta. Si, si, bon, mi ta contento cu e carta sali, mi a mira mi nomber tambe prominente den e carta ey hunto cu mi amigo Cruz. Y e realidad ta cu loke nos a bisa na e tempo ey cu ta un bagamunderia nan a haci, pero mi ta kere ta importante pa realisa si, pasobra mi a tende cu Evelyn Wever Croes, alias Enaprel, ta defendiendo awor aki nan e cos aki, e ta defende pasobra ta el a manda Adi haciele. Mi ta kere Adi tabata sa masha bon cu loke ta haci no por, pero Evelyn a mand'e haci'e. Anto, mescos cu Matende ta bisa awe cu e ta bay pasa un ley, e no por pasa niun ley pasobra e tin cu propone un ley na parlamento y parlamento mes pas'e. Mi ya caba, el a manda un señal awe pa e diesun ja-knikkersnan cu tende ki si hende nan aki no dobla pa mi, anto mi ta bin cu un ley anto bos mester pas'e. Ta mes cu el haci cu Adi, manda Adi bes cu e bestia cu su curpa. I awor aki e ke bin defendé. Pasobra laga nos ta honesto, mi ken nos tur a studia lei. Awor mi ta kere Adi a studia lei di tanto tempo pasá ke el a lubidá lei. No por ta posibel. Loke a tuma lugá den parlamento ta un bagamunderia di marka mayor. Nos a bisa nan den parlamento e tempo aya ku tin un koninklijke weg si bo ke bama minister i e moda ku bo sa kere hasiel ei no tabata e manera pa hasié. Ke men realidat ta ku Evelyn Wever Croes ta sigui di pone su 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 miembronan di parlamento den deskredito i awe trobe e ta e ta hasiel Pero dor esta di. el a bisa awe ku Cu e co bay corecto. Dus ora mi pregunta ta un hende papiando, un hende gañando sin bo usa e palabra. Evelyn Of Wever gobernador Cruz, of Evelyn minister Wever Cruz ta presidente. gaña. Pasobra gobernador a pone riba papel. Patrick, e realidad di un hende cu ta gaña hopi ta, e problema di gaña hopi ta, cu dia bo papia berdad niun hende ta kere bo. Awor e señora aki te dia di awe, desde cu ta den gobierno of tempo di campaña, te cu awe mi tende papia un berdad. Pasobra tur bes cu e señora aki a papia den campaña el a gaña tur hende, ke ta bay haci? Por ehempel, el a gaña Ke ta e baha kosto di abogado? Nos tur sa i boso mes a presenta tambe kuentanan kon hopi abogado papa tabata kobra i asina el a sigui ku tur kos ku el a hasi. E señor aki ta bisa e pueblo dia ku Marisol a nan ta na kita Marisol kuenta sa tin tanto korupshon den Selimar. Señora, fe prome dia ku Selimar bo sa drenta gobierno ku bo amigo Otmar Oduber alias Bochincha, for di prome dia ku bo drenta kunele e tabata bezig ku korupshon, sa nos a denunsi'e para dilanti edifisio e e. E monumento di korupshon na Pos Chikito, pasobra ku un kompania ku ta bankarota bo no por bai hür un edifisio ku ta simplemente di un di doñonan di bo partido. Pasobra esei ta korupshon. Bo no ta tin mester, bo tin un kompania ku ta den bankarota, anto bo ta bai hür un kompania, hür un edifisio ku bo no tin mester, pasobra awe Patrick tin dos paloma den edifisio ei, algun spirito i segun mi kuater amtenar. Kiko nan ta hasi den e lugá ainda? Gobièrnu ke ta bai ta paga pa e kos ei, pasobra ku e gobièrnu aki ta mes un bagamunderia ku e gobièrnu a bai di mep. Anto nan ta keda tolerá porkeria pasobra ku nan sa ku nan ta tin mester a dumei na tur e ròtsooi. Pasobra Evelyn ta wak links ora ku Otmar banda rèks ta hasi su bagamunderia, Otmar ta wak rèks ora Evelyn links ta hasi su bagamunderia. Esei ta loke a pasa kuater aña largu i no ta bai stòp. Awor aki na e momento a yega ku pueblo mi ta kere kuminsá realisá. Mi ta spera ku e sindikalistanan tambe nan wowo habri pa mira kon Evelyn a gaña nan, pasobra el a gaña bosonan i nos a bisa boso, e no ta kita bosonan sèn pa e paga ningun fase. E ta kita e sèn pa baha gasto pasobra el a priminti Hulanda ku e ta bai stòp di nombra friends and family, ku e ta bai stòp di nombra extra minister, ku e no lo perkurá pa su tata ni tantu sèn. Tur e kon el a priminti Hulanda, anto el a sigui hasié, anto konsekuentemente mester a kita bo plaka pa paga pa e kosnan ei. Enton laga nos ta, laga nos ta honesto ku otro, no? E friends and familynan ta kobra diesdos i mei por siento mas ku e salario ku nan tin derecho riba dje. Ke men nan salario no a baha. Ya, abo ta kobra un diesdos punto tantu ménos, mas ora ora dal bo BTW, bo ta pèrdè kasi bintisinko por siento di bo salario komo ámtenar. Bo ta traha. M'a denunsi'é vários bia. Bo primo, mi a bisa den parlamento, nan keda pará mi di papia den parlamento, mi a bisa su primo Maikito Cruz, su primo stimá, ta ke nos ta, ta ke nos ta, nos usa inmiddels, a kometé fraude ku pasport. A wòrdu kitá fi trabou. Anto kiko el haña? Un premio pa bai haña un entrada di 10,000 florin na un kompania di utilidat di gobièrnu, anto bo ta kita fi pueblo. Dikon bo kita e? Dikon bo ta nombra e ku no meresé? Anto bo ta kita fi un polis, bo ta kita fi un direktor. Maikito Cruz, ku ta primo di Evelyn Wever Croes, ta kobra mas ku parlamentario. Mas ku direktornan di departamento pa a kometé fraude den e pais aki. Bo por bisa mi ku un minister presidente asina aki por bini ku gezag men ta bisa ku respet di bin bisa ami ku ami mester entrega 17%, 12%, 25% di mi salario pa e sigui faboresé su famianan? Famia pedofil kobrando keto bai den den bochincha of den lugar ei tambe ta un lugar bochincha sorry den bestuurskantoor den Kokolishi. Otro famia a haña trabou den tempu direkto di di pandemia, na momento ku bo ta kortando for e pueblo. Mas yunan i famianan serka, primo, prima, aangetrouwd, tur e òf futuro aangetrouwd, tur e den ta kobra. Awor ku ki mi ke men kurashi bo bin pafó bisa mi tende abo mester entregá pasobra mi famia mester tin e breed, nos mester biba na grandi, nos mester djòdjò. Anto pueblo mester sufri. Anto esunnan ku tin e moeilijk, boso problema, sigui kontribushon mester sigui djòdjò. E kos ei mester wòrdu pará. Sindikalistanan ku mester defendé trahadó, pasobra tempu avp den gobièrnu, promé siman mester drenta nan yega, kuminsá pidi tur loke mep a nenga nan, tur loke ku Nel Oduber a nenga di duna nan, nan a kore bin buska serka nos. I Evelyn mes nan ta manda nan, bai buska mas, bai buska mas, mira si boso kibra e kara di gobièrnu. Anto ora ku nan bin den gobièrnu, nan tur a keda keto. Tin di nan ka bai riba payroll di gobièrnu bai kobra. Anto laga e trahadó na kai. Anto awe bo ke bisa mi ku abo ke sigui kita di pueblo, pueblo, si bosonan no lanta kontra hende nan aki, anto ora ei e kos aki ta bai ta permanente e abuso ki ta bai ta. Nos di partido avp a keda denunsiá i ta sigui denunsiá i nos lo kuminsá organisá nos base tambe pasobra si nan kere ku nan por sigui abusá di tur hende na e pais aki, nan ta hasiendo awor aki nan i awor mi ta komprendé asta ku nan ta bringa bati hende tambe riba kaya, anto ora ei nan mester komprendé ku e kos aki tin biba nun paro. Patrick, ta importante pa mi djis duna un aclaracion chikito awe riba e parti di azv. Pasobra azv nos a tende, y mi a mira bosnan duna un reportahe basta amplio dje siman pasa cu ta un bon reportahe. Y loke a worde treci padilanti ta cu a pidi pa corta den azv y señora Wever Croes, manera bosnan sa, a implementa e cortamento ey. Nan a corta den azv un cantidad di nos remedinan prome cu eleccion y ora cu pueblo a cuminsa denuncia, ora cu Evelyn ta bay cas di hende, nan ta core diciendo y aki bo ta bo ta mata bo ta mata nos, el a core trek e medida in. E tempo aya el a bisa pueblo tene ta Knops a manda bisa cu mi tin cu corta esaki. Den tur e investigacion cu nos a haci a bin resulta cu ta Evelyn Wever Croes mes hunto cu AZV a traha un rapport y a palabra cu nan ta bay corta. Awor laga nos hopi cla, maneho di e kostonan di salud ta bai keda un issue forever. Semper fe dia azv a kuminsá. I tur kaminda na mundu kontinuamente tin diskushon over di kosto di salud, keme esei no ta un problema, keme sora manehá eens. Pero loke si no por ta ku abo ta primintí Knops ku bo ta hasi algu pa bo haña plaka di Knops pa bo sigui djòdjò ku bo friends and family, bo ta kòrta fe hendenan pober, hendenan ku no por duna un kontribushon di nan mesun saku, ku ta koba onderstand òf ku tin por ta un penshun chikitu. Pero bo famianan si ta keda koba 10,000 florin pa luna. E kos ta un kos ku mester stòp. Ku en dia bo stòp e bagamunderianan ku bo ta hasi ku bo friends and family, e dia mi ke papia ku bo over di kon ta kòrta si ka hendenan ku tin ménos. Pero laga nos hopi kla, bo no por a hasi tur esaki, implementá un medida, hal'é bèk aden pa bo por haña mihó resultado den elekshon. Anto siman pasá den parlamento, Patrick, mi no sa si boso na kapta esaki, e señora ki a bin den parlamento, anto bisa den parlamento, no, mi a introdusí e medida di 60 miyon aki pasobra ku Mike Eman a palabrá esei ku Hulanda. Mi ke men e kos ta un kos di mas ridíkulo ku mi a tende pasobra ora bo a drenta gobièrnu kuater aña pasá bo no a bisa pueblo ku Mike Eman a palabrá esaki. Pasobra Mike Eman no a palabrá esaki, ta boso mi a palabr'é. Na di dos lugá, ora ku bo a drenta den gobièrnu avp a bini ku e tempu aya un asosiashon kaminda ku nos a bin ku un un bestemmingsheffing speshal pa avp pa e gobièrnu su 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 bijdrage bira ménos den azv i pa asina azv tin un fee di plaka direkto. Ke men no ta ta tin ningun tekort di 60 miyon pa aña tempu aya ke men no por ta tin ningun diskushon tampoko ku avp lo a palabrá pa bai kòrta e plaka riba pueblo. Realidat ta ku Evelyn Wever Croes a hon disidí ku e ta bai ta tòf pasobra ku segun e awor ku tin pandemia e ta pali muhé el a bisa ke ta awor kari palu si i nanishi di palu ku ta krese pero mi no a mira ningun pali muhé pasobra ku bo ta bati pueblo ku palu. Esei si, e pueblo a haña hopi palu di bo i yenda falta. Pero laga nos hopi kla, señora Evelyn Wever Croes, bo no por. i nos no ta apseptá pa bo sigui maltratá hende pober, hende di poko rekurso, pasobra mi a bis'é i mi ta ripitié, e maneho ku señor aki ta hiba, si e implementá e medidanan manera ku el a implementá nan promé ku elekshon, e ta nifiká ku diferente yega nan graf promé ku nan tempu, pasobra Evelyn a kita gewoon nan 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 fuente por ta ku mester tene na bida ku ta un remedio òf kalke tratamentu. La nos hopi ta hende esei inakseptabel. Un, sorry. Sí. Dal bai. Dal bai. Mi tin un pregunta pa bo, bo kabri bon tema. Dal bai. Ok, no, mi ta bai kaba riba e tema di di AZV, esaki ta AZV. Ora bo kaba ku esun di AZV, mi tin un pregunta pa bo di den boso gobernashon riba asuntu di di Maikito. Pero dal bai. Ok, la mi bai awor ki mi ta kla ku AZV, mi ta bai riba esun di siman pasá ku tabata Selimar. Selimar ta un tema ku ta bibando hopi tempu den komunidat. Bo no sur sa esei. E ta un un situashon ku mester yega na un areglo pasobra den momento ki Selimar ta bou di un situashon hopi fastioso kaminda ku Otmar Oduber den e kaso aki a laga un debe astronomiko den e organisashon aki i m'a tende pa mi sorpresa siman pasá ku ta Boschi Wever su falta. Pa mi sorpresa mi ta tende siman pasá despues ku Otmar a komete tur su fechorianan den Selimar ultimo kuater aña ku Daphne Lejuez a bandoná partido mep pasobra ta tin tanto korupshon den asuntu di Selimar ku ta falta di Boschi Wever. Oho, normalmente mi no ta bai menshoná nòmber di un hende ku no tin ni arte ni parte den un kos, mi ken tin diferente polítiko ku ta tei ora ku e kompania aki òf ku manehá e kompania. Mi no ta bisa bo ku por ta nan hasi un parti bon, un parti por ta ménos bon. Esei no ta e diskushon. E diskushon ta kon bo a yega unda bo ta awe. Kon bo a yega na bankarota di e kompania aki. Bankarota ta bini dor ku abo a eskohé, manera mi a bisa, un kompania ku ta tene difikultat pa faboresé tur bo friends and familynan, pa bo kohe miyones di florin pa bo bai steka un gebou for di bo mesun kompania. Mi ken, ami ta puntra mi mes, no, Ministerio Públiko kiko nan tin bisti? Kiso di bril? Pasobra ta un bril kaminda ku nan ta wak solamente hendenan ku nan ke afektá polítikamente nan ta buska pa sera, pero e bagamunderia aki ku ta pasa bou di nan nishi as we speak nan ta pasando, bo por a hon bai bisa nan tende yònges, hallo, para kos aki. Pasobra e importansia di aktuashon di Ministerio Públiko no ta pa sera hende, e aktuashon ta pa bo prevení ku e pueblo ta hañ'é den e dañonan i gastunan ku nos haña akinan. I e gastunan real kousá na e pueblo a wòrdu kousá e último kuater añanan bou di nan nishi di Openbaar Ministerie i awor nan ta bisa mi nan tin kuantu aña ta hasi investigashon, investigashon, investigashon. Awor mi ta un minister a kaba di bin i mi a bis'é den parlamento ku maya su postura sumamente arogante, pasobra mi ta mira ku ta bin ta lesa kos ku hende a skibi p'e, pero mi no por kere bo por lesa kos pa ofendé parlamentarionan por hende a skibi pa bo. Bon, bo wòrdu pordoná p'esei. E ta bisa mi, no, e ta arogante. Oké, bon, si bo no ta, no sa si ta esei. Minister Urs Arends? Sigur no. El a pidi despensa ku mi ta bisa oké, ta bon ku bo hasi esei, pero bo no por bin bisa mi ku den un parlamento ku tende ki si bin un kwijtschelding nos ta bezig ta sostené korupshon. Awor bisa mi un kos, si abo no bai kobra tur esnan ku ta responsabel pa loke a sosodé den Selimar, e ora ke men ku abo ta sostené korupshon. Pasobra loke bo ta bai hasi ora ki ta pone e pueblo paga e sèn ku mester wòrdu pagá na Selimar pa abo tapa e ora e korupshon di e hendenan ei. Pasobra mi ta spera ku e manera aki para. I ta i ta konsiente tambe loke el a bisa. Si el a bisa hopi kos ku no ta klòp, el a bisa por ehèmpel den parlamento ku Selimar no ta un kompania di gobièrnu. Awor, lógikamente e no ta un departamento di gobièrnu, pero tin mas ku kuarenta ámtenar ta traha den un kompania ku no ta di gobièrnu. Kimen, laga nos son kla ku otro. Mi ta komprendé, no ta komprendé materia bon, pero bo bin tira den parlamento total su kara. Ku ta hende si mester hasi algu pa yuda Serlimar ku plaka di pagadó di belasting ta ta tapamento di korupshon, pero awor bo ta bai direktamente seke pueblo bis'é bai paga abo Serlimar pa tapa e korupshon. Kimen, tin hopi kos mas ku tin bai sali den dia i simannan ku ta bin, pero un kos por ta hopi kla si, ku e gobernante aki, dus den kaso aki señor Ursel Arends, no ta konsiente ku e ta forma parti di un gobièrnu di mep, pasobra mi ke makomand'é ku e mes tambe ta mep, pero ku e ta formando gabinete Wever Croes, ta mep un, awor ta mep dos. Ke men laga nos ta hopi kla ku ta un kontinuashon di gobernashon tin i bo no por kore skonde tras di Boschi Wever pa fechoria ku Otmar Oduber a hasi e ultimo kuater aña. Ok, biniendo bek tòg riba e parti di E parti señor. final, dos minuut bo tin. No, no, ma papia ku ma papia ku kos kaba ku e ku e señora Rosel, no? E ta bin duna e Fanchi un un regalito wea pa nos rèk dies minuut mas. Ya bakita un minuut di mi kaba aki. Papia. Pero anyway, e loke mi ke bisa ta ku nan ta bisa ku tempu ku tabata persiguí Maikito. Persiguí, ok. Of tempu ku el a kometé su fraude pa asuntunan ku tin di aber ku idioma, pasport, etcetera. Ta boso mes a skap'é, pasobra e prome minister awe a manda un karta tempu ei Komo komo su abogado. abogado pa boso no no persiguié pasobra pèrdè trabou kaba ta un kastigu No haltu pa persiguié nan penalmente, pa lag'é nan no ser'é. lag'é E pèrdè trabou disipliná. kaba. Ya. No, loke ta bèrdat, mi por konfirmá ku den pasado su famianan a defendé, es decir, bufete Leven Wever Croes a defendé, pero no a manda karta pa nos, el a manda e karta pa Ministerio Públiko. Anto nan a deal ku Ministerio Públiko i mi tin ku bisa, achteraf ora mi mira tur loke ta pasa na e pais akinan, mi pensa yega na e konklushon si ku ta tin un handskun di felpa a wòrdu usá pa atendé ku e manera aki pasobra ku no solamente nan a pidi un areglo ku OM pero nan a demandá e tempu ai mi ta kòrda di OM ku tur loke ku nan palabrá mester keda sekreto. I un kos a mi a bisa e tempu ei pasobra ami no ta bai over di persekushon di hende pero loke si mi a bisa ta ku nada ta keda sekreto den pais akinan pasobra si tin ku bai tene kos sekreto anto ami tin bai karga esei Gaat niet gebeuren, e ora e caso cu tin cu bay gewoon su caminda. E ora e despues m'a comand'é cu nan e no areglo cu otro, nogmaals mi no ta parti di areglo ey, pasobra Ministerio Publico ta liber, nan tin oportuniteitsbeginsel, nan ta persegui ken cu nan ke, y especialmente ora mi tende PG papia, mi tin cu papia cu e PG unda di nan cu mi spliké ta con husticia a funciona na Aruba e ultimo añanan, pasobra e PG segun mi no ta comprende ta con husticia ta funciona. Un rato ta bin. Si, si, un rato. Tur ta bin un rato. Y no informa su mes bon con husticia y con OM a funciona, pero ta berdad si Ku nan a no solamente a bini pa pidi pa no ser'é, pero pa lag'é paga but ku tantu ku kosnan ei, pero tambe nan a pidi pa tene sekreto i nos a bisa no. Es tenemen sekreto no existi, pero for de rest ki OM ta hasi ta nan asuntu. Loke ku ami semper ta bisa ta ku e importante ta ku e manera ki lo mester a paga parti di plaka bek, pero lamentablemente mi tin ku konstata awe ku no ta e a paga e plaka, ta pueblo a paga e plaka pasobra bo a pone den un funshon kaminda bo ta pag'é un salario ke no meresé hopi mas ku e tabata tin segun mi. Hopi mas ku direkteur, hopi mas ku polisnan ku hasi investigashon kontra dje i i e na na OM mi ta supone tambe e tin salario mas alto ku nan awo i e ta hari mi ta kere tur hende henter e sistema huntu ku su famianan pasobra ku awo ta pueblo ta pagando e a paga e debe ku e ta tin ku pueblo. Kimen e kos aki ta un kos ku no por i Evenuevo Cruz kada bia ku mi putre esaki kuestion'e den parlamento e ta bisa no e meneer akinan ta mi famia bèrdat pero ora ku abo kima bo atras bo tin ku sinti bo blar. Mi di ku e señora e loke tin e bulto ta sinti riba dje Ta e bulto di 10,000 florin, no ta niun blare ta. Hoy plaka, bo ta gana mas plaka ruman. Si. Enton mi sey mi ta I bisa. kasá tambe hay trabou segun mi. Mi sey mi no sa. Mi no sa nan famia, mi no ta interesá normalmente den famia di E ningun. yu no hay trabou, si e yu ta metí den. Mi no ta interesá den famia di niun polítiko, pero esaki komo ku mi mes ta minister di hustisia i a mira e bèrgwensa ku nos a pasa i kon nos a wòrdu yamá dor di tur hende na Hulanda pa insistí pa algo tuma lugá i pa despues e koke bai esaki mi ta kere ta un bèrgwensa nashonal. I no ta e no ta e úniko famia di nan Ku e chabaina ku mi ta mira, m'a mira tin diferente hende ku tabata trafikadó di droga ku a bai será, ku nan ta forma parti di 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 e gobernashon aki kobrando salarionan astronómiko ku nan no meresé. Anto mi ta bisa ku ya, tòg ta un bèrgwensa ku den tempu di krísis ku maestronan mester entregá, polis, enfermeronan, tur hende tin ku entregá ku friends and family i very good friends and family ta sigui kobra, ta sigui djòdjò pa miyones i kada bes ku bo puntra tur hende dus ku ta sostene bagabunderia aki den parlamento i den gobierno aki awor aki Raiz lamentablemente a bin i a bira un partido di sostenedor di bagabunderia i maldat i ya mi ta supone ku ta duel hopi hende awe ku por ta nan a kere ku Raiz e nan den Raiz no ta nan pero a resulta ku nan ta nan mes ta nan dus pueblo keda pendiente si pasobra ku nos no ta bai keda apseptá i nos lo keda si denunsiá e tipo di kon aki pa pueblo otro bia ta mas konsiente. Pueblo a laga nan gaña nan promé ku un elekshon. Nos a mira e asuntu di fase ku a wòrdu rementá den nan kara kaminda ku nan ta bai kas pa kas di hende bisende nan ku tende. Bo ey hasta hende ku nunka un traha haya fase anto nan tin ku papia bon dal un fanel hel papia bon di Glenn. Si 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 hasta ilegal mi ta tendendo pasobra mester bin un investigashon i mi ta spera ku komo plaka bini Hulanda Hulanda bai den kuadro di sokoho ke ta manda riba e gobièrnu aki kaba. Hasi investigashon, su mantende ku diferente kaminda ku a kore kampaña ku fase, hasi fraude ku fase i tin hendenan ku no ta tin derecho pero despues ku ta tin kontakto ku ministernan hende nan e fase ke men e kos aki ta un porkeria kompleto i awor aki nan e bèrdat ta bin afó i un bes mas pueblo ta mira ku bo no por konfia Evelyn i bo no por konfia Glenbert pasobra ku nan esnan ku tin rèkòrt di gaña i tur e pruebanan di gañamentunan aki t'ei. Danki señor Dowers. Danki pa e informacionnan aki señor Dowers. Bishita. Spera igual bo mas no. No bay bin aki tres luna no. No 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 nos no ta presente. Ya pasa ma pasa ma mira poni close report ma sigui bay. Bo como ta mira bati na cas di hende. Aki nan aki nan ta pader ta pacusa kita ruman. Aki ta new aki ta un news dienst 24 ora pa dia. Pasco mainta tin hende aki den. Ok bon. Pa bo tin un bista. Ok, no pide bochi na close, nos ta nos ta presidente, hopi ko pasando. Papi ke yu na cas, bisa nan no bringa riba caya, pasobra 24 ora tey tur caminda, no? No, es berdad. Mi berdad mi tin ku bisa bo ku e ultimo noticia aki ta un cos ku ya ta straña tur hende. E minister presidente a sali gaña nan trobe y mi nan a bisa minister presidente ta gaña snopi ku ami en todo caso no ta kere su storia, pasobra mi mira e sali ataca otro politico. Mi ken sinti nodi, si bo ta un minister presidente, si bo ta un hende serio, un hende drechi, bo ta bai busca funds prome, pasobra mi ta tende señor Williams ta bisa ku el a bai bai busca funds. Anto e señor aki tin henter un aparato di gobierno y hendenan na su fabor, na su traha p'e cu ta haci nada henter dia, bo por a bay busca informacion sikiera pa sa kico a pasa, pa sali bolbe gaña riba hende cu no tin ni arte ni parte. Lamentablemente, y m'a tende señor Williams bisa cu e señor aki a coba mama di Mike Eman den parlamento y mi tin cu bisa berdad cu tin hende cu a scucha ora cu nan a bis'é, bis, ora Dangui a bis'é kico Eman lo a bisa di dje cu no ta berdad, pasobra Eman no bisa nada, cu el a bisa e palabranan ey den parlamento. Cu e señor akinan lamentablemente toch e no ta e, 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 mane mi bisa, e ta un wolf den cuero di carné. Y hopi hende ta kere kere den dje ke ta bay, pero Bon, den por, den por di misa mes el a gaña hende. Yes. El a gaña si mi tanta margo den por di misa y mi tanta margo un kere. Ke men, guys, danki pa e tempo y ta bay tin mas noticia den siman cu nos lo sigur sigur comparti cu bosnan. Danki. Danki pa e bishita. Cuida curpa, ruman. Yes. A bira entretanto dos or mas cinco minuut. Shonan, e pargo ta warda bo, tende? E pargo ta warda bo. E pargo, pasobra e bot a drenta mainta carga carga. Ambo. Ivan Flanihin a sali ayera, el a bin ayera tardi el a sali, el a bin awe, nan a yega nuebe ora y mei di mainta nan a drenta bek, e cu chipiao nan a bin carga carga y na Campeon bo ta haya e pisca cora, e pargo corta na mochi, ta tin poco champou, mi no sa si tin ainda, ta tin poco champou, mi no sa si tin ainda, y tambe pisca di plato y e brazi tambe, plato, cora di plato. Pa bo hasi sek asina ki bo krak hasta e kabes, ya bo sa. I tambe bo ta haya e brazí kòrtá na mochi ku pida kabes pa sòpi. Bai kampion, bròder. Piská fresku bo ke? Bai kampion. Wak si tin pan dushi tambe, pasobra e pan dushi nan ta moli moli, dushi dushi, ya bo sa. Esei ta na Kampion Self Service. Bo ta haya tur e kos sabrosonan aki. Bo hasa bo piská. Habri bo siman ta hasa piská pargo, pargo. I aki rato mi di ku bai pariba pasobra mi amigo Gregory Pash Ku su boto Doña Elisabeth ta bahando for di kabes di Ruba. E ta bahando for di kabes, e di ku mi Speed Andrade! Awe, awe mi tin kos pa bo! Mi di kuné na unda mi busk'é, na Butuku o na Sabaneta? Pa mi sa. Awel, aki rato mi ta sali bai ariba si ku mi amigu Gregory Mencho Pash ku su boto Doña Elisabeth, the killer fish, fish killer. E ta e fish killer di Aruba. Anto e di ku mi mi tin poko kos kargá kargá pa abo ta bini hende abou. Bo ta kla ta no? Lo mi t'ei. Klabá! Bai ku loke bo ta tresiendo pa mi aki. Pasobra mi tin nan kontá kaba ke men pa bo sa. I tin hende ta loko pa nan. Ta men ya bo sa. Pero mientras tanto Aruba, promé ku nos sera, ey, bo konosé e señor aki? E ta parse mi Evelyn Wever Croes. Na kas, awe mainta òf ta ayera nochi. Wak wak un rato. Esei pas'é pa bo wak. Skuch'é. Asina e blia hasi yera ora ku el a tende. Ora ku el a bisa. Ay, no. Parse full Ceru Blanco, ban di RCA solito, nan skucha un grito Para hier nochi. mira, tur hende tene grito. Tur hende grito. Ora Kevin yega kas, Kevin! Aba trobe! Ay no. Pero anyhow. Kevin, Tene come que- na un kos kas. bo bisa bo si. Come na kas, traha bo barbecue na kas. Bone, suave na aki. Anto, Un komi por bisa si, si tabata wan bimba na aeropuerto, awe nan ta yam'é aden, bis'é ata bo kartika aki pasobra ba bai kousa un problema ku un bringamentu, bo stan Ate ku ta bringa. direktor, ate hefe di HR haña den un problema pafó di trabou. Un koi pafó di trabou. Nan a kit'é. Nan a kit'é. Awor esaki a haya problema ku ko den nos pilar kaminda nos turismo ta nan a turistanan a sali na kareda laga resibonan habrí. Sin paga pasobra nan di mi bida bal mas ku tur kos. Tur hende a sali ku nan a laga belnan di miles di dòler habrí den e lugá. Ha? Pero mi ta spera ku pa nos bai na kuminsamentu loke señor Michael Williams a bisa, e mihó kos ta ku el a papia ku Kenneth Wever, tata, i mi ta spera ku Michael Williams por konvensé su dos yunan i Kenneth por konvensé su yu hòmber. Pasobra bo bai polis, bo por hasi hopi kos. Pero mi ta kere como ouders nan sinta na mesa, kisas nan wak di polis mes si nan ke, pero no mester tin nan. Anto handle e koki. Un kaminda ku a bai fout. Un hende a kumins'é, anos no ta tei, ke mi ami no ta bai tuma parti pa ningun hende, mi no ta tei. Mi konosé niun di nan pa kol, pero ta bèrgwensa pa Aruba si. Si nos mester fix e, pa no bin ripitishon. Paso aki bo ta laga bo tata i bo mama i tur hende nan kara. Na bergwensa. Esaki no mester paso mama drumi na kas, tata drumi na kas, kasá drumi na kas, anto abosnan ta echa baina den den restaurant mardugá, den Gusto night club etc. Baha man na e kone ki ruman. Bos bira grandi tambe no concha. Ta ki ora nos bira serio anto? Calma ko, Kevin, ta casa bo di casa nos a tende aki, ke men. Prepara bo honeymoon, hermano, Prepara pasobra placa di honeymoon. bruid awor bo tin ku bai paga pa gastunan innecesario. Prome ku nan a bin bo bruid, ya caba e placa di regalo bai bo paga. Bai caba. Bai Ya bo bo traha un paga debe asia. riba bo placa di bruid. Pero hermano, awe nos tin ku felicita un gran oyente di nos noticiero. E ta den Mabon e ta, brother. Stanley Eduarda, ex polis, e homber di takelwagen di polis e tempo ya, homber di planologie. Homber experto den planologie. Stanley Eduarda, gran amigo, DJ tambe. polis, DJ, musica. Miniteca, discoteca. Musica di, di tempo ya, Sonora Matancera, di e radio emisora. Tempo y pova. Radio Boguia. Awel, el a haci aña, 74 aña. Ya bo sa. Y fuerte, fuerte, e cu su señora, awe e señora la haci un bon pisca p'e pasobra bo mes sa. Y esnan cu ke bolo? Tin bolo? Ocho pa dies ta Radio Boguia. Pasa busca bo bolo. Awe nochi. Awe nochi di ocho or pa dies or. Bueno, se pasa. Tin bolo na Radio Boguia pasobra bo ta pasa felicita nos amigo Stanley Eduarda pa su 74 aña. Sikiera Sigui Stanley su tin programa. bolo, pasobra mi mi basi aña bay na di bolo. Stanley, bo ta toca un bon cancion pa mi di Daniel Santos of Alcia Acosta na bo mesa. La Copa Rota of, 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 of La Carta de Linda. Un djacon ahí, bo ta toque pa mi. Anto mi ta pasa dar un pida bolo entre ocho or cu dies or se acabó e nan na Radio Boguia. Pabien di henter e famia di Radio Boguia, pabien di bo hendenan na cas I ku tur kos bai nèchi pa bo awe, mañan i semper. Ya bo sa, sigui ku skucha nos tur dia tambe, nos notisiero tan gustá dor di e pueblo di Aruba. I esaki no ta pa Stanley, no, pero esaki ta pa e pueblo di Aruba en general ku ta pendiente pa e sunchi. Pasobra ora mi no mand'é, nan ta zundra. I tambe pa Kevin! Asina nos ta bai. Kevin! Kevin, hombo. Pero anyhow, Aruba danki, Paskel. Pasa un felis dia y nos ta gradici bo oyente pa bo sintonia djawe. Nos sa cu bo tin opcion, pero nos sa tambe cu bo ta prefera di sigui bo noticia cerca nos, pasobra bo sa cu aki bo ta scucha cu di tur banda y bo ta scucha cu mane ke ta, pasobra nos no ta depende di gobierno. E otronan ya banda tin cu papia cu rustig, pasobra si no gobierno ta rabia cu nan. Nos tin cu bisa bo e berdad. Anos, ora gobierno no rabia cu nos, nos ta preocupa. Nos ta sinti nos masha malo ora gobierno rabia cu nos. Mane awe, minister presidente zundra nos, awo, awe nochi. Nos drumi trankil, pasobra Meneer Presidente a rabiá ku nos. Esei ta idea, pasobra nos ta ei. Awor e no por drumi pasobra e ta rabiá na kas. Awor nos ta ei pa tene gobièrnu skèrpi. Nos no ta ei pa bati man, no, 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 skèrpi, pasobra ku nos tene nan skèrpi me ta pasando loke ta pasando. Magina bo si nos un ta ei ruman, nan ta bai finansia, nan ta kohe henter e kaha di gobièrnu bai kuné. I bo sa, ei, i bo sa ku nos ta spantá, hopi spantá. Bo sa ku tin un komisario ku a entrega keho kontra nos? Bo no ta sa? Eh? Di ka keo di kon? Ta spanta. E ta e ke medio no sa no e ta rabia ku nos. E ta bai hasi un denunsia. Si, chuchu, mañan nos por mañan bo ta tende pero mañan mi tin mustra bo dikon e ta rabia ku nos. Pasobra manera Patrick bisa anos e bèrdat nos a trese dilanti ku imágen. Pasobra bia pasá nos mustra bo un porta pero mañan nos mustra bo kuater porta. Ya? Ke men si e komisario ke prepará mañan, otro mañan òf bo no mester bai recherche, bo bai asta den fierno entrega keo pasobra ni di diabel nos tin miedo. Ay, Pa bo señora, komprondé. por favor, bo ta kasi bai ku penshun. Nos ta, nos ta bai Bai ku penshun. kansa bo chep i esun e recherche ku mester yama nos pa interogashon, pa loke ta denunsia ku bo a hasi, e ta bira un momento di pasa prèt. Kere mi. Kere mi. Para, pasobra bia pasá ku nan bin pa Speed, Speed ta papia ku hard i kobra langs di chèrch, anto kei a kuminsá hari, Speed a bisa, no, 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 skibi loke mi a bisa bo. E no, Speed, skibi loke mi a bisa bo. Esei ta mi deklarashon, bo ta skibié. Ora el a gai kabi skibié, e di ku ni, i awor tèk mi tin ke papia nada mas. Kla. Pasobra ora mi bai duna un deklarashon, bo tin ku skibi loke ami bisa, loke abo ke tende. Awèl, laga e richèrchnan bin. Pero, señora. Promé bo bai recherche. Ami ta bo pasa banda di lans recherche. Check e banda, pero segun mi e don y barba entrega un keho contra bo. Y segun mi e ta bai bek atrobe pasobra e ta bai agrega algun cos mas acerca tambe. Tin bewijs material acerca. Y señora nos tin un nos tin un reto pa bo. Segun nos fuente. Ta tin otro polisnan ku ta ku bo ku na kuminsamentu bisa bo basi bon, a kambia nan deklarashon. Ke men na final bo ta bai hau para bo so ku Dios atrobe. Ounke den e proseso bo buska manera di horka hende huntu den bo verklaring. Tambe no sa. Bo buska manera di horka hende Ke den men bo señora verklaring. no buska guera ki banda pasobra no sa bon bon ki basi i abo tambe sa ki basi. I bo ta buskando sosten kaminda bo bo ta pasa na sierto warda. Anto bo ta buska nan pa bo konta e polisnan ku asina bo tin ku aktua, pasobra bo ta buskando sosten. Wèl, shownan, polis, amigunan riba kaya, boso no bai tras di e señora aki, pasobra e ta bai horka boso. Bo sa dikon awe e polis a San Nicolas ainda nan no a wòrdu geschors? Pasobra e ta tei. Pero si boso nan a bai boso so hasi loke el a bisa boso. Skòp porta bai pa den sin un last. Ruman, boso tur Boso ta na tur a bai kas. skòl pa polis tòg? Boso sa ku boso Boso sa ku boso bo mester un last pa bo trenta kai hende tòg? I men un hende por bin bisa bo ku aha awor boso bo ta polis si bo no ta gusta speed bo ta saka bo pistol bo tira e mata. Traha asina ruman. Lei no wòrdu traha asina. I e barku boso a drenta tabata será, geschot. Ke men boso a yega na un hèki kaminda hende ta pará boso a logra drenta. Boso a bai kamber. E no tin bar ete. E bar ta geschot. Kaminda niun hende pasobra nan a E riba pone. papel nan a bisa ku e bar ta habrí. E no ta habrí. Kidou ku skibimenti kos ku no a pasa pasobra nos konosé polisnan ku a pèrdè nan trabou. Boso a sali for di kaminda boso a ta kaminda e bar ta será bai den otro bar bai buska drechi seka e persona ku Ta maneha e bario tambe cu ta cera. Awor tin par di polis ta tenta facil. E ta pone mi pun capa ma capa e si pensa ta con nan sa e caminda asina facil. Nan sa e caminda bon bon. Nan sa e caminda, nan sa sa nomber. Pero pasa bon tardi shornan. Sigui den sintonia cu nos pasobra mi mi ta bay rabia. Nos ta topa bo mañan pasobra mañan nos tin hopi mas cos di conta bo. Anto awenochi ora bo pasa den Ceru Blanco por fabor hisa bo bentana sende bo airco. Pasobra si bo pasa glas baha. Bo ta bai skuch'é. I Bo ta bai los, e los na final nan ta bisa ku e video, aparentemente muchanan na skol tin un video ta bayendo rònt di loke a pasa. Si nos a ye tambe, mañana nos por ta Nos lo wak. kompartí. Pa muchu skolnan tin un video kaba di kon e ken a kuminsá, ken a tira mokete, ken a skupi, ken a menshoná mama. Pero Nan wak sa yega. Pero bo a yega awo? No, mi no sa. Pasobra por ta nos por dale den un yap aki. Si no, mañan nos ta bai trese pa bo e video aki ku ta koriendo rònt entre muchanan di skol. Pasobra hopi bia mucha skol inosente, no? Nan ta haña nan promé ku nos. Anto eri pa kasualidat e ta kai den nos inbox ku nos tin na kokolishinan ku ta semper yen. Pero eri awenochi ora bo ta keiru, bo pasa banda di Seru Blanku, hisa bo glas. Pasobra bo pasa glas baha, bo ta bai skucha Grito. Kevin! Te mañan, si Dios ke. Ayo.